Ma tean, saan aru, et tuli käib põlema, aga jah, nüüd on kuulda. Et tere hilist pärast lõunat. Streikkomitee palvel juhatan tänast koosolekut mina, kui ei ole arvestatavaid vastuväitjad. Et alustaksin sellest, et paar organisatsioonilist täpsustust koosoleku korra kohta. Kõigepealt paluksin kõigil mobiiltelefonid panna kas vaikse peale või välja lülitada. Kui on hädavajadus rääkida, siis olge kena tehke ilma teisi segamata. Kõik, kes tulevad esinema siia ette, et teile kinnitatakse külge mikrofon, mida siit teeb siis vastava valdkonna spetsialist, kes on siin samas ees. Ja see on selle huvides, et asi saaks korralikult linti. Kõik, kes räägivad koha pealt, kui meil hiljem tulevad küsimused vastused, siis saalis on ka liikuvad mikrofonid. Et palun siis kasutada mikrofoni, palun küsimuste esitamisel ennast esitleda. Päevakord oleks selline, et ma annaksin algatuseks sõna Arstide Liidu peasekretärile Katrin Rehemaale, kes räägib paari sõnaga üle meie praeguse olukorra. Edasi tulevad kutsutud sõnavõtud. Alustame haigekassa juhatuse esimehest ja järjekorras saavad sõnaga erinevate poliitiliste jõudude poolt siia volitatud isikud. Ja siis läheme juba diskussiooni juurde. Lepime nii kokku, et kiireid küsimusi võib esitada kõikidele esinejatele kohe sõnavõttu lõpus. Aga alustame siis Katrin Rehemaa, palun. Tere kõigile, kes said kiirel ajal siia tulla, nii tänan kutsutud külalisi, tänan kõiki kolleege ja kaasvõitleid. Ühe täpsustuse ütlen veel, mille doktor Lehtmets jätis mainimata, et sotsiaalminister Pevkur on ka siia tulemas, ainult tema oma tiheda päevakava tõttu ütles, et ta jõuab tõenäoliselt kuskil poole või kolm erandi paiku. Me oleme oma tänase koosoleku pealkirjaks pannud väljapääs on tegudes. See sama lause on ka siin selle rohelise plakati peal. Nii et keegi ei arvaks, et see on seal niisama avarii väljapääs või et see uks viib, kes teab kuhu, aga see on see uks, mida me otsime, et pääseda välja sellest ummikust, kuhu tervisesüsteem praeguseks on jõudnud. Ma näitaksin alguses mõned numbrid, mis peegeldavad meie arvates päris hästi praegust olukorda. Ajakiri Eesti Arst avaldas oma septembri numbris järgmise info. OECD andmetel panustavad sisemajanduse kogutoodangu osakaalu alusel tervishoidu Eestist vähem, vaid Mehiko ja Türgi. Eestil on see protsent siis 6,3, Mehikol 6,2 ja Türgil 6,1. OECD riikide keskmine oli 9,5. Ja ka siin mõned numbrid, mis peegeldavad tervisetöötajate lahkumist Eestist. 8 aasta jooksul 2004-2011 võttis tõendi välismaale minekuks terviseametist 986 arsti ja 1013 õde. 10 aasta jooksul 2002-2011 lõpetas arsti teaduskonna 981 Eestist pärit arsti. Ehk siis lahkujate hulk ületab lõpetajate hulga ja 2 aastat on veel nii-öelda varus. Nüüd üks slaid, mille ma tegin spetsiaalselt selleks, et ajakirjanikele adekvaatset infot anda. Siin igasugustes meediakanalites on väga palju numbreid läbi käinud, missuguseid absurdseid nõudmisi arstid ja õed esitavad ja mis sellest kõigest võib juhtuda. Ma siis panin igaks juhuks siia kirja, missugused on meie tegelikud nõudmised. Ma loodan, et jõuate kõik selle slaidi nüüd üles pildistada ja filmida. Ja veel üks slaid, mida ilmselt need, kes vaatasid eile õhtul foorumi saadet, on juba näinud. Aga see näitab seda, missugused on praegused palgaproportsioonid Eestis ja siis võrdluseks toodud Rootsis. Sinine tulp näitab
perearsti palka, punane ministri oma ja roheline Riigikogu liikme oma. Et kui Rootsis on need erinevused üsna väikesed, siis Eestis millegi pärast haigutab seal arsti tulba ülemises osas korralik auk. Ja see on tegelikult see, mille muutumist meiega tahaksime. Ja täna selle koosolekule oleme siis kutsunud eelkõige need, kellel on voli ja võim otsuseid teha. Ja me esitasime neile juba koosoleku kutset saates kaks küsimust. Mida teha õdede ja arstide lahkumise pidurdamiseks ja kes vastutab arstiabi säilimise eest Eestis? Nendele küsimustele siis ootame täna vastuseid. Aga meie esimeseks esinejaks me palusime Haigekassa juhatuse esimehe härra Tanel Rossi ja temal oli natuke teistsugune küsimus, kuna tema ei ole nii-öelda poliitik, vaid on siis Haigekassa juht kohe ametisse asuv. Ja tema küsimus oli, missugused on Haigekassa 2013. aasta eelarve eelistused? Tere pärast lõunat ja ma kõigepealt siis tänan Eesti Arstide Liitu ja Eesti tervishoiutöötajate kutse eest ja võimaluse eest sellel koosolekul esineda. Nagu doktor Rehem õigesti ütles, et siis mul paluti anda ülevaade meie ma võin siis praegu olema meie, kuigi ma sun ametisse siis 1. oktoobrist ehk siis järgmise esmaspäevast, järgmise aasta eelarve põhielementidest ja mul siis ka üks 5-minuutiline ettekanne selline on ette valmistatud. Mul ei ole küll slaide, kuid ka see tekst, kui te kõige on pärast huvitatud selle pinti ja võib loomulikult palju teda jagada. Ja siis ma ei tea, kuidas on koosoleku korralduse juhataja mõelnud, et kas siis küsimusi igasuguseid, mis õigusega võib olla, et siis võib võtta ka siis pärast või siis kuidas öeldakse. Nagu te teate, siis meie nõukogu on kinnitanud 21. möödunud reedel järgmise 4 aasta prognoosi, seal hulgas nüüd siis 2013. aasta eelarve koostamise põhimõtted ning eelarve kogu mahu. Ja sellest lähtuvalt siis mina ja mu kolleegid nüüd siis oktoobri keskpaigaks koostame 2013. aasta eelarve projekti, mis siis esitatakse nõukogule ka esimeseks lugemiseks ja nagu ma mainisin tõenäoliselt siis oktoobri keskel. Kuid nõukogu poolt on juba siis selline üldraamikstik kinnitatud, arvestades nii meie tulusid kui ka meie kulude poole põhimõtteid. Tulud kasvavad 2013. aasta eelarves 6,2%. See on siis kooskõlas rahandusministeeriumi prognoosiga ja see on, nagu te kõik teate ju, et see on selles mõttes see tulude pool on lihtne, et see on siis sotsiaalmaksu, eelkõige sotsiaalmaksu ravikindlustuse makse osa. Ja ettevaatavalt võib öelda ka, et siis kui me vaatame praegust prognoosi, nii nagu majanduse ja maksulaekumiste kasv 2014 ja 2015 võib olla, siis vastavalt 2014 me arvame, ühesõnaga see, mis me hetkel arvestame, siis 7%-lise tulude kasvuga ja 2015 6,5%-lise tulude kasvuga. Ja see on siis nagu see tulude pool, ehk siis see, mida praeguse süsteemi järgi Haigekassal on võimalik ütleme nii, et tulude jooksvate tulude poolelt siis ravikindlustuse suunata. Kui nüüd vaadata eelarve teisele poolele, kulude poolele, siis kõigepealt
alustan kahest eraldiseisvast nii-öelda avatud kohustustest, avatud kohustuste kuluartiklist. Kõigepealt soodusravimite kompensatsioon, selleks me prognoosime järgmise aasta kasvu 8% ja seejärel 7% kahel järgmisel aastal. Ja ravimi hüvitised seega kasvavad siis järgmise aasta eelarves natuke kiiremini kui eelarve kogumaht. Selle põhjus on siis eelkõige maksimaalmäära kaotamine 50%-se soodustusega ravimitele ning ka ravimite kasutamine väike kasv, mida mu kolleegid on arvestanud sellega, et seoses elanikkonna vananemisega muu hulgas. Ja teine selline avatud kohustus, mis meil on, siis on ajutise töövõimetuse kulu. Siin on prognoositud kasv 6% aastas kõigiks järgmiseks kolmeks aastaks. Ehk siis nii-öelda siniste lehtede või siis töövõimetuse kulud meil kasvavad samas natuke aeglasemalt kui tulud. Nüüd siis peamisest tervishoiuteenustesse suunatavad vahendid, mis siis praeguse seisuga kasvavad järgmisel aastal üle 6%. Ja jällegi tervishoiuteenuste vahendite kogumahu kasvu arutamisel on aluseks nagu ühesõnaga nõukogu poolt kinnitatud põhimõtted. Palgakomponenti suurenemine on siis praeguse ettepaneku kohaselt 5%. Need numbrid on ka avalikuses või tähendab öeldud. Sealhulgas siis õdede hooldustöötajate 6% on see palgakomponendi kasv hinna rehkenduses ja siis arstidel 3%. Ja teine osa siis tervishoiuteenuste kasvust on siis mõeldud nii-öelda kättesaadavuse tagamiseks. See on siis plaanitud niimoodi, et kättesaadavuse tagamiseks mõeldud komponent on suurenev 3% siis eri- ja üldarstiabi puhul, hooldusravi puhul 15%, kuid muidugi teame, et hooldusravi vahendid on suhteliselt väike osa sellest eelarvest rahaliselt. Kättesaadavuse parandamise hulka, mis see tähendab, kättesaadavuse parandamise hulka läheb lisaks täiendavatele ravijuhtudele uute teenuste lisamine loetellu ja lisaks me arvestame ka iga ravijuhu nii-öelda struktuurset kallinemist. Me võib öelda, et see on siis tingitud tehnoloogilistest uutest tehnoloogiatest ja nii edasi. Ja järgmiseks aastaks on plaanitud vahendeid ka teenuse hinnas sisalduvate raviasutuste muude kulude tõusuks. See on siis nii-öelda inflatsioonikomponent. Ehk siis veel kord kokkuvõtteks, kui räägime järgmise aasta eelarvest, nii nagu see on nõukogu poolt hetkel kinnitatud, üldraamistikust siis tulud suurenevad meil 6,2%, tervishoiuteenustesse suunatavad vahendid suurenevad samuti 6,2%, ravikindlustuse eelarve tervikuna 7%. Ja kulude poole kogu maht on siis plaanitud praegu 841 miljonit eurot. Mõtlesin, et lihtsalt taustaks, kuigi ma ei kuidagi taha seda öelda, et see peaks mingi võrdlusmoment olema, kuid siiski igaks taustaks, et eelarve kogumaht riigi eelarvest, kui me räägime, siis riigi eelarve kogumaht järgmisel aastal kasvab 1,1% ja suurtest ministeeriumidest sotsiaalkindlustuse või sotsiaalministeeriumi valdkond suureneb sama palju 7% suhteliselt nii nagu eelmise aastaga võrreldes või tähendab selle aastaga võrreldes järgmisel aastal nii nagu ka meie ravikindlustuse eelarve. Ja lõpuks siis kuivõrd ravikindlustuse suunatavad vahendite kasv on siis natuke kiirem kui meie jooksvate tulude, ehk siis selle eelkõige sotsiaalmaksu ravikindlustuskomponendi kasv, siis praegu me näeme ette ka teatud ulatuses eelmisest aastatest kogunenud tulemi kasutamist, meil siis jooksev eelarve on siis nii-öelda miinuses. Ja see, mis on praegu, siis me oma nagu ütleme nagu on lihtsamalt öeldes reservidest võtame, on siis 14 miljonit eurot. See on see praegune raamistik, mis on nõukogu poolt kinnitatud. Ja ma arvan, et mu 5 minutit ongi vist täis sellega. Aitäh! Aitäh! Nüüd on võimalus esitada kiiresti küsimusi. Et kõigil oleks kuulda, siis ma paluksin küsimuse esitada soovijatel tulla siin alla ja võtta minu käest mikrofon.
Et ma võib-olla teeks otsa lahti, küsiks veel täpsustuse mõttes, et millised oleksid need prioriteedid, kas te võiksite veel täpselt sõnastada, mis on selle aasta, õigem järgmise aasta eelarve osas nüüd võimalik esile tuua? Kui me vaatame puhtalt kasvuprotsenti, siis selles mõttes võib öelda, et selles konkreetses kulutuste ümbrikus on palga või tee üsna kättes kõrval need avatud kohustused ja ravimid ja sinised lehed, siis palgakomponente kasv on kiirem kui nii-öelda kättesaaduse komponente kasv. Ehk siis jättes kõrval muud nüansid, siis puhtalt selle eelarve mõttes on palk ja on siis kättesaadavus. Palk vastavalt 5% kõik kokku ja kättesaadavus siis umbes 3%. Nii et, palun, kas on praegusel hetkel küsimusi, hiljem jätkub diskussioon. Ma ei näe. Aitäh! Aitäh! Ja ma hea meelega annaksin nüüd sõna ära ministrile. Ära Pevkur, palun! Tere! Head haiglajuhid, head töötajad, enamuses küll Mustamäe töötajad. 5 minutit on ära ütlemata lühike aeg, et selle jooksul midagi põhjapanevat öelda ja esitada oma visioon tervishoiu tulevikust, et see on pehmelt öelda seberalistlik. Et ma olen olnud alati avatud kõikideks läbirääkimisteks, olen seda jätkuvalt ja ma usun, et need põhilised võimalused, mis meil Eesti riiki maksumaksjate abil on tervishoiusüsteemi loodud järgmiseks aastaks. Need võimalused on maksimaalselt suunatud ka sellele, et tõesti me saaksime ühest küljest personali palka tõsta, teisest küljest öelda siiski ka patsientidele seda, et järjekorrad ei pikene. Et see on ära ütlemata keeruline ülesanne samas, kui me võtame lihtsad numbrid. Et ma ei hakkanud isegi slaidi esitusi tegema, et meil tõesti ei ole aega 5 minuti siis väga palju mahutada. Et kui me võtame lihtsad numbrid, et see 55 miljonit eurot lisaraha järgmisel aastal on väga suur summa. Meil ei ole Eesti tervishoius mitte kunagi olnud nii palju raha, kui meil on järgmisel aastal. Ja et seda mõistuse päraselt jagada, selleks loomulikult on vaja kõigi teie abi, eelkõige teie esindusorganisatsioonid abi ja loomulikult lõpuotsasena haigekassa nõukogu otsust. Haigekassa nõukokku ei kuulu ainult riigi esindajad. Riigi esindajates samamoodi on seal ametikoha järgselt sotsiaalminister, rahandusminister, sotsiaalkomissioni esindaja riigikogust, sealt isegi 2 esindajat ja ministeeriumist 1 inimene. Seal on 5 inimest, kes vastutavad patsientide õiguste eest ja 5 inimest, kes vastutavad tööandjate seisukohtade eest. Nii et me peame arvestama, et nende valikute tegemisel, mis meil tervishoius on, me ei saa mööda vaadata patsiendi vajadustest, patsiendi õigustest. Me ei saa mööda vaadata sellest, et tööandjatel on oma nägemus ja loomulikult me ei saa mööda vaadata sellest, et mis on reaalne seis. Selle reaalse seisu rahanumbritesse panemisel, selle 55 miljoni lisa, ma rõhutan, see on lisa eurot, selleks on meil kõigil vabad käed. Tõsi. Haiglate liit on teinud eile minule kui haigekassa nõukogu esimehele ka pöördumise, et arutame veel kord haigekassa prioriteete, mida siin Lehtmes ka küsis, et mis siis need prioriteedid on, et me võime neid veel kord arutada. Mul ei ole midagi selle vastu, kui me leiame selle mõistliku kompromissi. Selle 55 miljoni lisa euro jagamisel on mõned põhimõtted, mida ma selgitasin nii haiglajuhtidele, kui kõikidele kutseliitudele 2 nädalat tagasi. Ja need põhimõtted on need, et meil läheb sundkohustute täitmiseks mingi ports raha. Nüüd üle sellest 55 miljonist siis kuskil suurusjärgus 20. Ehk selle 35 miljoni euro sees on kõik võimalused avatud. Aga nende võimaluste realiseerimisel tuleb arvestada seda, et ka ravijuhtusid on vaja juurde, uusi teenused on vaja juurde. Ma usun ka teie enda patsiendid kõik mõistavad seda, et uued teenused, mida on ligi 100 ootejärjekorras, kõik need uued teenused on väga hästi põhjendatud ja väga õigustatud, küsivad kõik patsiendi esindusorganisatsioonid, miks neid veel ei rahastata. Et
Loomulikult, see mõistmine, et tervisetöötajate palka tuleb tõsta, see mõistmine on igal tasandil olemas, siin ei ole mingit kahtlust. See on valitsuse terviktasandil olemas, see on loomulikult minu kui lihtsa inimese, minu kui ametikohalt ministri teadmises olemas. Aga selleks, et me seda kõik ühiselt saaksime teha ja mõista seda, et mida, mis need valikud siis on, selleks on võimalik vaadata ühest küljest ainult järgmist aastat, aga natukene pikemat vaadet. Ja selle pikema vaatamiseks tegelikult ma pakkusin välja eile samamoodi siis kõikidele kutseliitudele pluss ülikoolile, pluss mõlemale tervishoiu kõrgkoolile, nii Tartule kui Tallinnale, pluss haiglatele, selle, et istume siis maha ja arutame, mis me Eesti tervishoiuga siis peale hakkame. Kui Eesti tervishoius on midagi vaja kardinaalselt muuta, siis öeldagu seda süsteemi seest. Mis on süsteemi seest sellist, kus me näeme täna, et on kitsaskohad? Minu arvates süsteem on päris pingule tõmatud. Seda ütles eelmine haigekassa juht, seda on kindlasti valmis ütlema kõik tervishoiuga ja tervishoiu korraldusega kursis olevad inimesed. Süsteem on selles mõttes väga pingul, et loomulikult üks pool on personaali pool, teine pool on see sama efektiivsuse pool. Et kui me tahame veel kuskilt sisemisi ressursse leida, siis neid väga palju ei ole. Kui me tahame välimisi ressursse leida, siis me peame mõistma seda, et üks kõik, milline on välimise ressursi juurde toomise otsus, see igal juhul tuleb patsiendi taskust. Kas see tuleb selle näol, et oletame, et kui me reguleerime koormusi, siis koormuste reguleerimisel on A, kas arsti vastuvõtud arv jääb vähemaks, ehk arsti palk väheneb, või B, patsientide ootejärjekorrad pikenevad. Või on mingid muud ettepanekud. Et selles mõttes lihtsaid valikuid ei ole. Keegi ei kujuta endale ette, et on olemas kuskil kübar jänesega, me tõmbame selle välja ja kõik lahendused on olemas. Aga nende valikute tegemisel ei ole selles mõttes ühtegi raudkindlalt lukku löödud asja. Ja nende valikute tegemiseks tegelikult tulekski siis istuda kogu sektoriga maha ja ütleme lepimis kokku, mis me teeme. Tartu Ülikooli arstiteaduskonna dekaan on oma arvamuse välja öelnud. Erinevad nii-öelda sektori välised eksperdid, Andres Võrk või ka Janno Järve, kes on natukene tervisesüsteemiga kokku puutunud, on oma arvamuse öelnud. Haigla juhtidega me oleme istunud maas läbi minu 3,5 aastas ametiaja mitmeid ja mitmeid kordi rääkinud haiglavõrgu arengutest. Mida teha? Vaielnud tuliselt. Mis on õige? Kas on õige see, et 70 kilometri sees peaks patsient igal juhul abi saama? Kas on õige see, et tunni aja sees peaks patsient igal juhul abi saama? Kas on õige see, et me väiksemates maakonnahaiglates hoiame ööpäevaringseid valveid või mitte? Seda kõike vaieldakse, kogu aeg tehakse selle nimel, et Eesti tervishoiusüsteemi säilitada. Aga väga raske on seda teha, kui me ütleme patsientidele, et kallid patsientid, me proovime maksimumi teha, aga järgnevatel nädalatel te arsti juurde ei saa. Et ma tõesti kutsun teid üles selles mõttes oma esindusorganisatsioonidele andma selge mandaat kaasa ja see selge mandaat ka arutamaks, milline on siis, või arutada ka oma keskis, et milline see tervisesüsteemi tulevik siis peab olema. Üldised numbrid on kõigele teada. Meile ka, kui arutasime rahvastiku tervise arengukava, rääkisime sellest, et meil on vaja õdede arvu märkimisväärselt tõsta. Samamoodi me teame väga selgelt seda, selles ei ole mingit küsimust, et arstide juurdekasvu on vaja kasvatada. Me oleme tulnud, meenutan veel, kui ma võin siia seina peale näidata Toomas Asseri poolt kokku pandud slaidi, mida ma eile paari sõnaga foorumis mainisin, kus 92. aastal, 93. aastal, 94. aastal võeti vastu 70 arsti õppesse tudengit. 70. 90. aastal oli olnud see 145. 96. aastast hakkasime ronima ülespoole riikliku koolitustellimusega. Nüüd oleme jälle jõudnud 145. tagasi. Ma ei tea, ja see suur auk, mis meil ka arstide osas on, mööngem seda. See on just 40-aastaste arstide põlvkond, keda võeti oluliselt vähem vastu 90. alguses. Ja kelle vastu võtmise, loomulikult nad on kõige paremas tööeas isikutena. Ja kui nendest isegi 10% ära läheb, siis arvestame seda, et ka kõik ei lõpetanud. Ehk kui 70 on üks lend, sest võib-olla lõpetanud oli 50. Sellest omakorda palju siis residentuuri läks ja palju reaalselt haiglasse tööle jõudis ja paljud on ära läinud. Siis me näeme, et üks suur auk on Eesti tervishoiusüsteemile kahjuks tugeva
augu tekitanud 90-ndate keskpaiga väga madal arstide vastuvõtt ja väga madal õdede vastuvõtt. Õdede vastuvõtuga oleme ka 300 tagasi jõudmas. Keegi ei eita, et õdede vastuvõtuga peab jõudma 450. Õnneks on Tartu Tervishoiu Kõrgkooli uued ruumid valmis, on ruumi vastu võtta. Aga selleks on vaja ka põhimõttelist aru saama, et me riikliku koolitustellimust suurendame õdedele. Ehk kuhu ma kokkuvõttes, minu aeg on vabandust küll juba läbi, aga kuhu ma kokkuvõttes tahan jõuda, on see, et need valikud, mis laual on, need on kõigile teada. Ja neid valikuid on palju arutatud. Kui me tahame nendest valikutest jõuda ka otsusteni, siis me saame neid otsuseid teha ainult ühiselt. Kindlasti ei ole minister keegi ülevalt poolt pilvi, keegi kuningas, kes ütleb, kui palju peab õdedel ja arstidel palk tõusma. Meil on maksumaksjad, kes meile ravikindlustusse raha toovad ja seda raha me saame ümber jagada. Ja selle raha ümber jagamiseks tõesti järgmisel aastal oleme prioriteedid seadnud selles mõttes väga selgelt, et õdede hooldajate palka rohkem tõsta. Ja nendes oludes me täna oleme, kui kellelgi on mingit võruvitsa, kust võtta puu otsast uut raha, siis öelgu. Mina saan omalt poolt öelda, et kõik selle nimel töö ju käib, et otsida neid lisavahendeid. Tervishoiusüsteemi jätkusuutlikus analüüs sai valmis alles eelmisel aastal. Samamoodi me oleme ju pakkunud välja, et me teeme töövõimetuse süsteemi ümber, et ravikindlustusse reaalselt rohkem raha jätta. Kui töövõimetuse süsteem saaks nii ümber tehtud, nagu me praegu planeerime, oleks ravikindlustuses cirka 450 miljonit lisaraha igal aastal. Hästi lihtsalt öeldes tähendab see vähem aga rohkem kui ligi 20%-list palgatõusu teile kõigile. Aga selleks on vaja teha mõningaid otsuseid ja selleks on tegelikult teiselt poolt vaja ka aru saada seda, et näiteks kui me viime töövõimetuskindlustuse töötukassa või kuhu iganes alla, siis moel või teisel tuleb see töötaja taskust ikkagi kinni maksta. Sellepärast, et töötuskindlustusmaksed on samamoodi töötaja ja tööandja poolt makstavad. Et me peame arvestama seda, et riik on tervikuna üks, riigi tulud on tervikuna ühed ja nende tulude ümber jagamisel on võimalused täpselt nii suured, kui hästi tervel ühiskonnal läheb. Ma väga tänan teid selle mõistmise eest, selle töö eest, et me oleme saanud Eesti tervishoidu kenasti üleval hoida. Aga ma väga kutsun teid üles, et me ei peaks patsientidele ütlema, et esmaspäeval vabandust, aga te ei saa songa operatsioonile tulla. Nii, aitäh. Küsimused. Ma teeks otsa ise lahti. Küsin teie käest seda, et haigekassa juhatuse kohe tööd alustav uus esimees ütles, et järgmise aasta eelarve prioriteedid on kaks. Üks on see 5%, mis on ette nähtud palkade tõstmiseks, aga teine 3% kättesaadavuse paranemiseks. Kas teie hinnangul on meil Eesti tervishoius veel ressurssi kättesaadavust parandada? Ma mõtlen eeskätt inimressurssi. Milline on teie hinnang? No, inimressurss on selline, nagu ta enam vähem tegelikult, ütleme, kui me arstid arvu vaatame, ka meil, ütleme, me oleme piiri peal, tõsi. Et küsimus on pigem selles, et kui me vaatame ükskõik milliseid nii-öelda statistikat või analüüse, siis me kõik teame seda, et jah, me vananeme. Jah, meie tervishoiuteenuse tarbija, kes käib reaalselt siin samas teistes haiglates, see tervishoiuteenuse tarbija on ju reeglina vanem inimene või ütleme valdavas enamuses. Ja meie vananemisest tulenevalt kõik ekspertid ütlevad seda, et 3-4% kättesaadavuse kasv on puhtalt nii-öelda vananemisest tulenev või nii-öelda juhtude arvu kasvaks. Et loomulikult on siin kuskil vaja leida see mõistlik tasakaal, et kui palju me paneme uutesse juhtudesse, aga see uued juhud ja kättesaadavus tähendab ka tegelikult ju uusi teenuseid. Kui vaadata jälle uusi teenuseid, siis ma seal arvan, et seal on ruumi küll, sellepärast, et arstid ise on ju paljuski need, kes neid uusi teenuseid meile loetelu taotlevad. On ju nii. Et selles mõttes, et kui arstid ise taotlevad uusi teenuseid, mida ma ütlesin, on ligi 100. Et kui arstid ise ütlevad, et me saaksime patsientidele pakkuda seda teist ja kolmandat teenust, siis järelikult peab olema seal ka see võimekus seda pakkuda. Paljuski on küsimus ju selles, et kas ühiskassal, mis me kõik koos maksumaksjatena ravikindlustuse maksame, kas meil on võimekus neid uusi teenuseid maksta. Lisaks tuleb arvestada, et järgmisel aastal tuleb patsientide vaba liikumise direktiivi rakendamine oktoobrist. Nii et need on kõik faktorid, mis mõjutavad meie tervishoiusüsteemi. Aga ka isegi kui me võtame kogu kättesaadavuse nulli peale,
no mis või ütleme nii-öelda see kättesaadav see rivi, eks ju, et või tõusu number seal eelarves, mis on praegu siis arvestatud cirka 3%, siis sellest tõsi, palka saaks natukene rohkem tõsta, aga laias laastus see tähendab seda, et siis peab ka ütlema seda, et tegelikult järjekorrad pikenevad. Nii, palun veel küsimusi. Katri Rehema. Vabandust, ma korras kriisin siia pultis, ma tahan slaidi. Näitasin ennist sellised numbrid, kui teie ei olnud veel kohal, et missugune on siis, kuidas kuisas panustavad eri riigid, OECD riigid tervishoidu. Ja te rääkisite praegu seda, kuidas väga palju on tööd tehtud, kogu aeg on arutatud ja just kui kõik on tehtud selleks, et Eesti tervishoidu olukord paraneks, aga palun siis kommentaari, et miks need protsendid siin seina peal on ikka sellised, nagu nad on. Hea meelega kommenteerin, et kui keegi teist sattus eile lugema Postimehest Andres Võrgu kirja pandud, väga soovitan, kui te ei ole veel seda lugenud. Andres Võrk räägib seal nii-öelda 3V või isegi 4V sündroomist ja räägib ka sellest, et kui Eesti SKP või vabandust, kui Soome riigi SKP oli samal tasemel ühe inimese kohta, kui on Eesti riigi SKP ühe inimese kohta praegu, siis Soome riik panustas täpselt samamoodi 6 ja natukene peale protsenti tervishoidu. Ehk mida rikkamaks ühiskond saab, seda rohkem panustatakse tervishoidu. See on päev selge. Ja kui vaadata seda 6,3%, siis kui me võtame sealt nüüd omakorda välja selle, mis on keskvalitsuse kulu, ehk suurusjärgus 5,4% on keskvalitsuse kulu ja suurusjärgus protsent on siis muud vahendid, siis see 5,4% on võrreldav OECD keskmisega. Et see, kus, ja kui me võtame patsientide oma osalus, siis patsientide oma osalus Eestis on 20 plus miinus 1-2% kõikumas. OECD keskmine patsientide oma osalus on 27%. Miks te seda numbrit siia ei näita? Et selles mõttes, et ma ütlen veel kord, kui me tahame tervishoidu lisa raha, siis moel või teisel, kas me räägime maksubaasist, maksude ümber jagamisest, kas me räägime mingist muust vahendist, siis pika nii-öelda, või summas on maarum, tuleb see maksumakse taskust. Ja siis me peamegi, kui me oleme ühiskondlikult valmis seda kokku leppima, kas patsient maksab ise oma osalust rohkem või me maksame solidaarsena ravikindlustus kõik rohkem või on mingid muud valikud, siis need on need valikud, mis meie ees seisavad. Ja ma ütlen veel kord, et selles mõttes see 6,3 on väga hea võrdlus just nimelt ka selle sama Soomega, aga just selle aja Soomega, kui Soomel oli SKP samal tasemel kui Eesti. Ehk ma olen korduvalt öelnud seda, mida rikkam on ühiskond, seda rohkem ühiskond on suuteline panema tervishoidu. Ja täpselt nii on ka läinud, kui me võtame ka Eesti SKP numbrid, võtame läbi 15 aasta, vaadake, mis oli SKP panus 15 aastat tagasi tervishoidu, oluliselt väiksem. Nii, siin on üks küsimus veel. Palun tutvustage. Arst resident suurte kogumusega Anatoli Semjonov. Lugupeetud härra minister ja meie potentsiaalne patsient. Vaadake, millised näod ikka selles salis hetkel kogunenud. Põhimõtteliselt üksikud noorekud, teised on keskmise vanusega ja ülejäänud minu vanusega. Kui teie hea sotsiaalpoliitika kestab veel paar aastaks, siis võib juhtuda, siis järgmine koosolekul me näeme selles sales ainult pensionärid. Mis te arvate selles kohta? Nagu ma ütlesin, üks suur põhjus selleks on tegelikult see, et me Eesti riigis, mis iganes põhjusel, eeldatavalt oli see rahaline põhjus, et lihtsalt Eesti noorel, Eesti riigil 92, 3, 4, 5 ei olnud vahendeid arstide koolitamiseks. Ja sellepärast toodi arstide koolitustellimus 70 noorele arstile. Ma ütlen veel kord, see põlvkond on ju täna need, kes on 40-aastased ja suurusjärgus arstid. Ja kui me räägime arstide koolitustellimuses, siis loomulikult me teeme selle, ütleme, koolitustellimus on ju viidud üles ja tuleb veel üles viia, aga kiivetiga on see töö ju käimas ja kiivet on neid numbreid kõigile meile näidanud. Vaadake kas või neid samu plaane, mis on õdede koolituse numbrite koha pealt. Nüüd teine probleem kindlasti on see, et kas me oleme valmis ühiskonnas tervikuna siis kokku leppima selle, et millised on need meetmed, millega siis
kas nii-öelda prääniku mõttes motiveerida noort arsti Eestisse jääma või B, kas meil on mingisugused piitsameetodid. Mina arvan, et piitsameetodid ei toimi. Ma arvan, et 30 aastat tagasi kehtinud põhimõtted, ehk oli sunniviisiline suunamine, see kedagi õnnelikumaks ei teinud. Sunniviisiline töötegemine ei ole see töötegemine, kus me saame endale head töötajat. Ja sellepärast mina isiklikult ei poolda seda kindlasti, et me peaksime arstide väljaõppe, näiteks arstidelt välja nõudma, mida on väga palju ühiskonnas räägitud. Küll ma räägin ja toetan seda, et noored arstid loomulikult peavad saama head töötingimused ja nii palju kui võimalik maksimaalselt ka saama hästi tasustatud. Aga siin jooksevad jällegi. Eks ka arstkonna sees on ju erinevaid arvamusi. Et kuidas tasustada noort, äsja praktikasse tulnud arsti või ka residenti ja kuidas väärtustada selle inimese tööd, näiteks teie tööd, kes te olete mitmekümneid aastaid seda tööd teinud ja väga edukalt teinud. Et siin on ka kusagil õiglus, et kas kogemused maksavad või ei maksa, kas noored peavad saama sama palju õigusi, kas noortel peab olema näiteks üldarstina mingid õigused või mitte, kas juba arsti õppe ajal, kui me räägime sellest samast abiarsti kutsest, kas nendel peaks olema näiteks retseptiõigus, mida on räägitud, kas see vastutus on siis sellel noorel abiarstil, kes on alles tudeng, või on see vastutus ikkagi arstil. Siia tuleb vastutuskindlustuse küsimus. Väga palju erinevaid küsimusi on. Ja kindlasti ei ole võimalik neid lahendada poole aastaga, ühe aastaga või kahe aastaga. Tervishoiusüsteemi ülesehitamine on üks ära ütlemata keeruline protsess. Aga ma usun, et te möönate seda, et kinni hoidmine vägisi ei too meile head töötajat. Nii, aitäh. Kas on veel küsimusi praegu? Jah, doktor Kukk, olge hea, palun tule alla. Ma jälgisin hoolega ka eilsest seda foorumit ja seal oli toodud, et arsti hulk tuleta sotsiaalmaksu maksmise teatud, et pole viimase 10 aasta jooksul väga palju muutunud. Jah, sellepärast enamus arst on selitunud oma nabanöör Eestiga ja kui me võtame tegelikult seda, kui palju käib väljas pool Eestit tööd ja nüüd osalised tööajaga töötavad siin, siis tegelikult see tööjõuressurss on tunduvalt väiksemaks. Olem iga aasta suurendanud haigekassa poolt ja haigekassa nõukogu heakskiidul ravijuhtide arvet. Tähendab, tänaseks on piir see, et inimesed enam ei jõua seda tööd ära teha. Me võime veel suurendada seda arvus ja töö jääb lihtsalt tegemata. Et kui rääkida struktuursest kallinemisest, siis minu mõeles see peab toimuma ravijuhu kohta ja just selle palga osakaalu arvet. Tähendab, et kui arvata seda ravi kätte saadus, siis täna teisti talb ei ole. Ja loomulikult, et tulevad uued tehnoloogiad peale, mis paljuski asendavad juba olemasolevaid tehnoloogiad, sest kaasaks loomulikult need on ka kallid. Aga noh, siin on vaja teha ka pragmaatilisi otsuseid, et mida siis haigekassa rahast kinni makstakse ja mida mitte ja kellele seda makstakse ja kui palju mis. Just kui me vaatame täna seda olukorda, siis maakonna sisuliselt pool tööjõud käib Tallinnast ja Tartus sinna tööd. Et see on tänu sellele entusiastuse inimeste vastu tulekule, aga siin on ka oma majanduslik põhjus. Koha peal ei saa nii palju ületunde teha, minnakse mujal, aga inimesed on kurnud. See on probleem, see ei ole lihtsalt nii sama juttu. Ma olen teiega 100% nõus. Kõik, mis te ütlesite, kirjutan kahe käega alla. Et miks ma seda ütlen, et ma sellele alla kirjutan, ongi just see, et kui vaadata tõesti seda arstide numbrit. Ma olen alati selle arsti numbri kommenteerimisel öelnud kõrval, et me ei tea koormusi. Me palusime koormuste kohta tegelikult ju teha Tervisarangu instituudil ka ühe kuu põhjal lihtsalt ülevaate, et me saaksime. 70% haiglatest esitas või tervishoiuteenuse osutajatest esitas need andmed ja ta ei saab need nii-öelda kokku võtta siis vähemalt selle 70% pealt lähiajal kokku ja me kindlasti esitame neid kõigile. Aga tõsi on see, et koormuse teema on väga tõsine. Ja selles mõttes mõtlen veel kord, see, no, kui me räägime veel kord järgmisest aastast ainult, mina olen valmis rääkima ka 3 aasta perspektiivist, et millised need palganumbri tõusud võiksid olla. Aga need, kas ja kui palju me paneme siis ravijuhtudesse, kas ja kui palju siis palgakomponenti,
et ma ütlen veelkord, et mina ei saa üksi seda otsustada. Seal on haigekassa nõukogus, on kindlustatud esindajad ja tööandjate esindajad. Kui on üldine aru saam, et selle 30, see oli ka muuses, kui siin on ka haiglajuhid ja teie esindajad, kes olid üleilmsel reedel selle eelarve tutvustamise juures, siis seal ma näitasin, et 1% palgakomponenti on 2,8 miljonit eurot. 1% teenuse komponenti, struktuurse kallinemise ja kõige muuga, on 5,4 miljonit eurot. Ja ma ütlesin, et kui meil on 35 miljonit järgmisel aastal lisaraha, kui me jätame sundkohustused, töövõimetuslehed ja ravimihüvitised kõrvale, siis 35 miljonit eurot selle raames ma olen valmis arutama kõike. Ja ma küsisin ka seal, et millised on siis ettepanekud, et seal me koha peal väga palju ettepanekud nii selles mõttes, et ei jõudnud, võibolla ei pidanudki jõudma. Aga haigekassa nõukogus me käisime ju need samamoodi läbi ja seal me tegelikult juba kättesaadavuse algset protsenti ju vähendasime. Algselt oli seal juhatuse poolne ettepanek 4%. Et kui on nagu võimalusi, või ütleme, kui, see, ja see on ka haiglate liidu ettepanek, oli ju arstide liidule ja kutseliidule, et reedel kutsutaks nad kokku ja eks me siis homme kell 12 võtame uuesti lahti selle, aga kas ja kuidas jõutakse see, et kas me jõuame sinna maani, et või näiteks kui jõutakse sinna maani, et arstide ja haiglate ühine ettepanek on, et kättesaadavust vähendada, siis see peab minema nõukokku, eks siis nõukogu peab selle üksipulgi läbi arutama. Aga on oletama, et kui me näiteks veel protsendi võrra sealt kättesaadavuses alla tuleme 3-2 peale. Siis on meil juureseks suurusjärgus 5,4%, siis see tähendab seda, et suurusjärgus, kui me üle välja palgatõusust räägiksime, see on noh, jämedalt 2%. Ehk ei oleks 3,6, saaks rääkida ütleme, kokku siis mitte 5%, vaid kokku 7%. Ja noh, siis on küsimus, et kas me seal sees veel diferentseerime. Kas me oleme kõik arstid ja õed on ühtemoodi nõus sellega, et õed hooldajad näiteks saavad siis 10 ja arstid saavad näiteks 4. Ma lihtsalt ütlen praegu peast, et ma ei ole nii täpselt neid numbreid nii-öelda tabelisse löönud. Aga need on need valikud, jah. Ja selle 35 miljoni sees ma ütlesin 2 nädalat tagasi reedel, ütlesin nõukogus, et mina olen valmis arutama 35 miljoni sees kõiki võimalike variante. Nii, aitäh. Doktor Oro. Aitäh, ministri. Tulemast, kõlab see. Ma olen selma onkoloog ja ma streikida ei saa, aga mures olen ma ikkagi. Ja mu küsimus tegelikult puudutab seda samast tööturgu. Üks küsimus siin oli ju käsinäetel see, et mida teha, et peatada välja pool. Ma usun, et enamus siin minu vanusid ja vanemaid mäletavad väga hästi 90 aastat algud, kus oli tegemist tõsiselt ekspansiivse raviasutuste võrguga. Ja see oli täiesti selge, et tõmmati koomale nii raviasutusi kui ka vastuvõttu arsti teaduskondest. Mingitel andmetel oli tohtreid üle 7000 ja mis kõik. Aga ma olen sügavalt veendunud, et praegu, kui me suurendame arstide vastuvõttu ülikooli, ei parandame oluliselt seda situatsiooni tööturul. Me teame, kes on need noored inimesed, kes täna astuvad arsti teaduskonda. Nad on valdavalt, ma ei tea, keskmiste punktidega 100 ja rohkem. Need on parimatest parimad. Konkurss on kõrgem kui kunagi varem arsti teaduskonda. Kas te arvate, et keegi nendest inimestest läheb tööle perearstina Missosse või ma ei tea, Kallavere? Me näeme seda 15 000 stardiraha, mis on praegu maakonna haiglates antud. See ei tööta. Mingil põhjusel inimesed ei lähe sinna. Aga me räägime praegu küll äärealadest, aga see sama probleem ju järjest jõuab lähemale linnadele. Et kas selles suhtes on ka mingisugune visioon olemas või kas on mingisuguseid, noh, ma ei tea, mõtteid või arutusi selles osas, kuidas seda olukorda muuta? No mõtteid on ju käinud erinevaid, et mõtlen, me oleme istunud ka ju haiglajuhtidega ja arutanud neid erinevaid senaariumeid, mis meil siis on. Samamoodi neid samu haigla liike, et millises haiglas, millist teenust me siis saame, eks? Ja kui vaadata nagu tervishoiuteenuse nii-öelda koondumist tõmbekeskustes, siis vaieldamatult see on. Võime Viljandi näite tuua, kus teatud Viljandi nii-öelda rõngasvalla perearstid on koondunud vastuvõttu tegema juba Viljandi linna. Ja neid näiteid võib tuua veel ja veel. Et see ongi nagu see põhjus, miks ma siis tegelikult ütlesin, et aga saame siis nii koolide kui erialade seest inimestega kokku ja samamoodi, Indrek, sa tead seda ju väga hästi, et me ju praegu oleme erialade arengukava ju kokku panemas, et mida arstid ise näevad, mida erialad ise näevad, kuidas peaks olema arstide kätte saadavas üle riigi
tagatud. Nii et Praxis loodetavasti lähikuudel saab selle koo või isegi lähinädalate, ma ei tea, Eli oskab võib-olla öelda, et oktoobri lõpuks peab saama Praxis ära esitama kõikide erialade poolt, endi poolt välja pakutud võimalused. Et kui nendest, või ütleme, kui nendest nägemustest tuleb kokku, et jah, arstkond ise näeb seda, et me peame võib-olla veel tsentraliseerima, või nii-öelda, ärme kasuta sõna tsentraliseerima, et ütleme, et siis tõmbekeskustesse, et siis järelikult see on väga tõsine argument. Kui näiteks naistearstid ütlevad, et sünnitusaiglaid üle Eesti piisab, kui on X arv, siis see on väga tõsine argument. Ja nende erialade arengukavade läbivaatamiseks, kehtiva haiglavõrgu läbivaatamiseks, ma selle ettepanekuga kõikidele sotsiaalpartneritele tegin, et istume siis maha, me saame siis umbes suurusjärgus 15 inimest igast organisatsioonist ühe ja vaidleme siis läbi ja istume laua taga ja arutame, mis need on. 2009 lõpus me püüdsime ühe ringi teha, me tegime, arutasime, Tartu Ülikooli poole pealt oli mäletatavasti Raul Talvik, olid samamoodi siis Riigikogu esindajad ja arutasime neid samu haigla liikide küsimusi, haigla võrgu küsimusi. Jube keerulised küsimused. Tuleb arvestada selles mõttes väga lihtsate asjadega, et ühest küljest loomulikult me näeme, mis on tervishoiusüsteemi siseselt, arstide liikumine, arstide tõmbekeskustesse liikumine. Teiselt poolt riigi vastutus on tagada patsiendile see sama 70 km ulatuses eriarstiabi võimalus ikkagi. Ja võimalik, et siis peame ka leppima ühiselt kokku, et näiteks regionaalhaiglatesse tulevad arstid, ma ei tea siis, et kas nendel on siis mingisugune teine palgakomponent või palgakoefitsient võrreldes nendega, kes siis need teenuste mahud, mis me kokku leppime maakonnahaiglates, et nende tagamiseks. Või noh, mis on need võluvitsad, mis seda noort või ka võib-olla mitte nii väga noort, aga siiski tegusat arsti ütleks, et ta on seal maakonnakeskuses. Muidugi on raske. Aga mõtlen, et selles mõttes sa küsid, et kas on arutatud. Muidugi on arutatud, korduvalt on arutatud, aga mõtlen, et kui me hakkame otsusteni reaalselt jõudma, siis me ju näeme seda. Rapla haigla, väga tubli, tegi ise õige otsuse, et väga keeruline on hoida sünnitusosakond üleval. Tulemuseks oli see, et Rapla haigla omanik esindajad, ehk valdadest inimesed, olid väga lähedal sellele, et see otsus ümber muuta. Ja üks pool on see tervishoiuekonoomika pool, teine pool on reaalne igapäevane elu, kus patsiendid nõuavad, kus omavalitsused, kes esindavad haiglates väga tihti ju nõukogus oma omavalitsust, need otsustavad hoopis teist moodi. Me oleme valinud selle tee, et haiglate omanikuks on omavalitsused, mõne üksiku erandiga Põlvas on ainult Põlva linn, eks ju. Valdavas enamuses on ikkagi meil maakonnahaiglate omanikeks kõik kohalikud omavalitsused. Ja see nende tingimuste kõik kokku sobitamine, et oleksid maakonnas koha peal inimeste eluolu eest vastutavad inimesed rahul, et oleks patsiendid rahul, et oleks arstid, õed, hooldajad rahul nende teenustega, mis meil on jube keeruline. Ja mõtlen, ma olen ammu öelnud seda, kui ma olen maakonna haiglates käinud, et kas meil oleks mõistlikum teha niimoodi, et meil on maakonna haiglates suurem rõhk taastus järelravil, hooldusravil ja kui meil on ikkagi räägime operatsioonilisest tegevusest, siis see koondub Tallinnasse, Tartusse, Pärnusse, Jõffi. Nii, aitäh. Kuna aeg lendab, meil on kaks küsimust veel märguantjat, ma annan kõigepealt sõna siia, siis on doktor Kuriis, aga siis me läheme edasi, seepärast diskussiooniks peab ka aega jääma, nii et palun. Katrin Ololaanso, Eesti tervishoiutöötajate kutseliit. Et korduvalt olen kuulnud, et härra minister ütleb, et ta on avatud valmis läbi rääkima, istume maha ja räägime. Poolteist aastat oleme me esitanud kutsunud teid läbi rääkima, aga te olete kõik need korrad keeldunud, et oskate kommenteerida, et kus nüüd on see avatus. Muidugi oskan kommenteerida, sellepärast, et te olete kutsunud mind palga läbirääkimistele. Eesti vabariik on õigusriik ja õigusriigis on väga lihtsad põhimõtted. Palga läbirääkimisi peavad tööandjad ja töötajad ja nende esindajad. Ja ma ütlen väga selgelt, kõik, mis puudutab tervishoiu korraldust, kõik, mis puudutab tuleviku nägemust, olen valmis kasvu öösel istuma ja rääkima. Selles ei ole küsimust. Küsimus on selles, kui te räägite palga läbirääkimistest, mida te olete ja kollektiivlepingu läbirääkimised on tööandjate ja töövõtjate vaheline protsess.
ja siin ei ole, ma ütlen veel, kui ma ütlesin eile, ma olen valmis seda korduvalt ja korduvalt ütlema. Minister ei ole keegi kuskil üleval, kes ütleb, et nii on. Me saame anda omalt poolt informatsiooni, millised on riigi rahalised maksulaekumised, mis on sisendiks teile ja tööandjatele palgaläbirääkimisteks, kollektiivlepingu läbirääkimisteks. See on see põhimõte. Ja sellest põhimõttest on igati loogiline kinni pidada. Samamoodi peavad sellest kinni, riik ei sekku üle riikliku miinimumpalga kokkuleppe läbirääkimistesse. Tööandjate keskliit ja ametiühingute keskliit peavad läbirääkimisi riigi miinimumpalga kokkuleppe üle. Ja see riigi miinimumpalga kokkuleppe, mille nad saavutavad, aktsepteeritakse valitsuse poolt. Aga valitsus ei ole osapool. Nii, doktor Kariis. Toomas Kariis, Tallinna Arstide Liidu juht. Mul on väga lihtne küsimus, et kuidas te ministrina tunnete, kas Eesti on juba küps riik ja arenenud riik? Kas me võiksime natukene muuta oma seniseid harjumusi rääkida palkadest ehk tööjõukulu korrigeerimises niimoodi hüppeliselt kord paljude aastate tagant? Või olles nüüd haigekassa nõukogu juht, kas ei võiks haigekassas olla suunis, et igal aastal me vaatame üle palgakomponendi osa ja selline trafaretne suundumus võiks olla teemaks? Ehk siis, nagu me täna läbirääkimistel püüame rääkida mitme aastasest perspektiivist, siis kas see on loogiline, kas see on õigustatud meie lähenemine sellisel kujul? Ja absoluutselt on see õigustatud ja selles mõttes, kui te meenutate ka suhteliselt algfaasis neid avaldusi, mida mina olen teinud seoses riigi maksulaekumiste suurenemisega, siis ma olen ka selgelt öelnud, et jah, seal on 4 aasta perspektiiv antud ja 4 aasta perspektiivis me saame rääkida sellest, et mis on nii-öelda selle hetke teadmine maksulaekumise kohta. Samas tuleb tunnistada, et on ka väga suuri erinevusi. Näiteks 2009. aastal, 2008. aastal tehti suveprognoos, mis näitas väga kõrget maksulaekumist 2009. aastaks. Me kõik teame, mis juhtus 2009. aastal. Et selles mõttes, et ma olen nõus sellega, et 3-4 aastane nii-öelda suund kokku leppida ja sealt igal aastal tuleb üle korrigeerida see. Kui on rohkem võimalusi tõsta, tõstame rohkem. Kui tuleb vähemaks võtta, siis tuleb vähemaks võtta. Et see teadmine peab meil kõigil olemas olema, et kui maksulaekumine, kui maksumaksjal jääb raha vähemaks, siis järelikult me saame seda ka vähem laiali jagada. Aga 3-4 aastane kokkuleppe igati mõistlik ja tegelikult sellepärast on ka haigekassa ju teinud alati 4 aasta tulude-kulude prognoosi, mis on viimastel aastatel probleemseks osutunud ja miks ka praegu me vaatasime eelkõige ainult järgmist aastat, ongi see, et seda ebamäärusust on nii palju. Kui me vaatame Euroopat tervikuna, siis Euroopa tervikuna täna tervisedenduse konverentsil osalenud Maailma Terviseorganisatsiooni Euroopa direktor ütles sõnad, et ta ei tea, et uutest Euroopa Liidu liikmesriikidest ja vist ka vanadest, et kellelgi oleks võimalik rääkida järgmisel aastal tervishoiusektori palgatõusust. Eestil on see võimalus olemas. Need olid tema sõnad. Ma tsiteerin teda praegu. Aga ma lihtsalt ütlen seda, et kindlasti 3-4 aastane nägemus on igal juhul mõistlikum. Nii, tänan väga. Ma arvan, et meil on aega diskussiooniks. Anname ministrilina puhkust. Ja järgmisena saab sõna sotsiaalkomisjoni esimees, Sara Tsahkna, palun. Tere ka minu poolt ja mul on... Ma ei oskagi öelda, kas hea meel siin olla, sest et see põhjus ei ole mitte midagi rõõmustanud, aga siiski. Peale ministrit on raske rääkida nendest detailidest ja ausates ma ei tahakski rääkida väga palju sellest, kuidas moodi muuta siis seda poolt, mis puudutab meditsiini korralduslikku teed. Ma arvan, et seda teate teie eelkõige kõige paremini ja nagu ma ka olen aru saanud, siis Haiglate Liidu ja ministri eestvedamisel toimub homme siis kõikide osapoolte kokkusaamine, kus peaks arutama neid küsimusi, kuidas moodi edasi minna. Ja kuidas moodi tööd paremini korraldada, et reguleerida koormusi ja seda niimoodi, et patsiendid ei saaks kannatada. Aga ma ütleksin välja selle, mis ei ole mitte mingisugune saladus, vaid kõigile teada, et
kõik probleemid koonduvad ühele asjale, see on krooniline rahapuudus. Ja üks puha, kuidas pidime, teeme muudatusi ka praegu olemasoleva tulubaasil haigassa töökorralduses, ka meditsiinitöökorralduses, siis need on pikas perspektiivis ikkagi kosmeetilised muudatused. Sest et põhimõttelised muudatused nõuavad ka põhimõttelisi muudatusi meditsiini rahastamises. Mis on pika perspektiivi karmid numbrid, kajastavad ka meie rahvastiku loenduses, mille tulemused meil selle aastal tulid kätte ja tulevad ka veel detailsemat. Et 10 aasta jooksul on 5,5% Eesti rahvastik vähenenud. Mis on ühelt poolt positiivne, on see, et meie rahvastik vananeb, ehk siis eluiga tõuseb, aga kahjuks need aastad, mis juurde tulevad, ei ole mitte tervena elatud aastad, vaid pigem need samad inimesed kasutavad ka üha rohkem sotsiaalsüsteemi teenuseid ja meditsiinisüsteemi teenuseid. Ja teine, mis on väga karm sõnum, väga külmalt numbrites kirjas, on see, et meie noorte osakaal väheneb. Ja pikas perspektiivis tähendab see seda, ja mitte isegi väga pikas perspektiivis tähendab see seda, et neid töökäsi, kes peavad üleval pidama siis meie sotsiaalsüsteemi, seal sees ka meditsiinisüsteemi, neid jääb vähemaks. Ja see tähendab seda, et ma ei tea, võtaksin, et täna peame tegema otsuseid, tegelikult oleks pidanud juba mõnda aega tagasi tegema neid otsuseid, aga täna on meil need numbrid üle 10 aasta jälle väga karmilt laual. Ja see tähendab, et me peame muutma ka oma tulubaasi, mis puudutab meditsiini rahastamist. Ja üks koht, mida tõsiselt tuleb kaaluda ja minu teada ka ministeerium selle kallal tööd teeb, on see, et täna makstakse 10% haigassa eelarvest nii-öelda ajutise töövõimetuse hüvitisteks. Ehk siis vanas keeles siis on need sinised lehed. Ja tegelikult tegu ei ole absoluutselt meditsiiniteenusega, raviteenusega, ehk siis kõige sellega, mille jaoks haigas on loodud. Ja see summa numbrites küündib juba siis ülejärgmisel aastal 100 miljoni euro kanti. Ehk siis 100 miljonit eurot on see raha, mida ka minister tegelikult mainis, mis on haigekassa süsteemis sees, aga seda kasutatakse teistel eesmärkidel. See on kunagi nõnda kokku lepitud. Täna on meil minu arvates väga edukalt töötav töötukassa ja töötuskindlustuse süsteem. Ja praegu ongi see aeg, kui tulebki langetada poliitilised otsused, et kas on võimalik see ressurss tõsta just nimelt töötuskindlustuse süsteemi hõlgadele. See oleks väga loogiline, kuna see süsteem peaks hoolitsema selle eest, et kui inimene mingitel põhjustel ei saa tööd teha, siis ta on kindlustanud oma sissetulekud ka haiguspäevade suhtes. Just nimelt selles süsteemis, mitte sotsiaalmaksu laekumise läbi haigassa süsteemis. Ja kui me räägime nendest põhimõttelistest muudatustest, mis on ka kindlasti palgaküsimus, aga lisaks ka töökorralduslikud küsimused, ehk siis ka koormuse küsimused, siis loomulikult lõumavad need lõpuks raha. Ja need ei nõua raha mitte kas 10 või 20 miljonit, vaid need nõuavad pikaajaliselt suuremat summat raha. Ja see suurusjärg 10%, ehk siis järgmisel aastal siis pea 100 miljonit eurot, on selline suurusjärg juba, millega saab teha põhimõttelisi muudatusi. Minister ütles välja, et see on peaaegu 20% või isegi rohkem protsenti palgatõusu, kuid see ei ole mitte ainus teema, millega tuleks tegeleda. Aga see, kuidas moodi töökorralduslikke muudatusi teha ja tööd paremini korraldada, ma arvan, et seda mina olen üks viimased inimesi, kes teile hakkaks selle kohta siin midagi ütlema. See, et viia haigekassast välja siis nii-öelda siniste lehtede raha, nõuab tegelikult ühiskonnas põhimõttelist kokkulepet. Ja kokkulepet tööandjate ja töövõtjate vahel, et ollakse nõus rohkem panustama meditsiiniteenustesse. Ja see on see, kuhu suunas me peame kõik koos liikuma. See nõuab väga avatud ja ausat probleemide tõstatamist ja ma näen, et see sama streigi ettevalmistamine või täna veel streiki üle käes, et 1. oktoober on see planeeritud, et tegelikult see toob välja ja annab võimaluse nendest teemadest väga aktiivselt rääkida niimoodi, et kõik inimesed kuulavad ja mõtlevad kaasa, sest et ega valdavas osa inimesi ju väga palju ei mõtle arstide peale ennem kui kas ta ise või tema lähedane patsiendiks osutub. Aga praegu on see hetk käes, kus ühiskonnas saaks teha põhimõttelisi muudatusi ja just nimelt läbi kokkulepete, mitte peale sunnibise teel. Ja see ei ole midagi müstilist,
et see kokkulepe saavutada ja ma arvan, et see on reaalne tee, kuhu suunas liikuda. Kõik võimalike muude, kas maksude lisamisega, maksude muutmisega või siis, et veel väiksemate kosmeetiliste muudatustega me tegelikult ei saavuta sellist põhimõttelist muutust, mida meil tegelikult vaja on. Mul ei ole täna teile siin anda ühtegi head lubadust, mis puudutaks järgmise aasta palgalubadus ja järgmise aasta haigasse eelarvet, sest et see põhimõtteline muudatus võtab aega. Aga ükski muudatus ei saa kunagi alata, kui me sellega tegelema ei hakka. Nii et ma soovitan teil kindlasti homme sotsiaalministri juurde teie esindusorganisatsioonidel kohale minna ja lisaks streigi küsimusel arutada ka sellest, kuidas moodi edasi minna. Ja üks idee minu poolt on ka siia lauale pandud. Aitäh. Nii, tänan. Ma tulen järgmine nädal arutlusti arsti juurde, kuna ma olen viiruse saanud. Tere tulemast, kui te leiate töötava arsti, soovitaksin kindlasti perearstist alustada, nemad esialgu veel streigi. Nii, lühikesi küsimusi. Ma pean tõesti tunnistama, et ma neid küsimusi ei saanud, ma sain kutse siia, aga... Ja. Äkki tehniline abi tuleb? Tehniline abi tuleb kohe. Mida teha õdede ja arstide lahkumise pidurdamiseks? Ma arvan, et see, millest ma rääkisin, ongi üks samm selles suunas. Me võime rääkida siin erinevaid üksikuid väikeseid meetmeid, aga ongi just nimelt see, et me peame lahendama selle kroonilise rahapuuduse meditsiinisüsteemis, mis annaks meile võimalusi ühelt poolt palgateemaga tegeleda niimoodi, et palgad oleksid rahuldavad. Arvatavasti me ei jõua lähiaastatel kindlasti mitte Põhjala riikide palgatasemeni lihtsalt, see on karm reaalsus, aga see ei olegi küsimus. Raha vajab ka see, et töökorraldust oleks võimalik muuta, ka arstide koormust. Nii et vastus tegelikult mõlemale küsimule on see sama asja, et peab olema põhimõttelised muudatused ja need kohad, mida muuta, need on olemas. See ei ole mitte lihtsalt abstraktne jutt, et meil ei ole seda raha olemas, vaid see sama üks põhimõtteline muudatus tegelikult sisaldab endas pea 100 miljonit eurot aastas. Ja kes vastutab arstiabi säilimise eest, Eesti demokraatlikus riigis vastutab kogu rahvas läbi oma esindusorganite, me kõik koos vastutamegi. Ühine vastutus on alati kõige toredam. Nii, kas ma näen veel küsimusi tõusmas? Kui ei, siis diskussioonis... Ja palun, vabandust. Tervishoiutöötajate kutseliit. Kui me praegu jätame kõrvale tervishoiutöötajate palgad, mis teie arvates on normaalne inimväärne palk, et elada Eestis? No see on selline küsimus, et iga vastus on vale. Et inimene peab, ma olen selle seisukohal, et inimene peab saama ennast teostada ja peab saama teostada ennast läbi töö ja läbi oma perekonna loomise. Ja ta peab saama piisavalt palka, et seda kõike endale lubada, mitte priisates. Ma ei hakka siin ütlema seda konkreetset numbrit välja, sest et see kindlasti ühelt poolt puudutab ühtesid ja teise ja kolmandid inimesed. Aga see peaks olema see, mille poole suundada. Nii, aitäh. Ja... Ma arvan, et kõik ettepanekud on diskussiooni koht ja homme on üks võimalus ministri juures neid samu teemasid arutada. Ma tõin välja ühe väga konkreetse ja väga mahuka põhimõttelise ühiskonnas kokku lepitava loodetavasti koha, mis annaks lahendusi. Kindlasti neid veel. Aitäh. Nii. Aitäh.
Jah, tulge siis siia poole, et sa oleks kuulda. Ülo Sirel, urolog. Et mind hakkas huvitama, muidu öeldes kogu aeg ma kuulen siin täna, et raha ei ole ja raha ei tule. Aga kus see 100 miljonit nüüd töötu või seda haigussüvitise raha võetakse riigi poolt, mis haigassast välja viiakse? Hanno tahab täpsustada. On järgi, on. Nelimees pani järgi. Et see, millest on räägitud, mida me oleme välja pakkumas, on see, et töövõimetushüvitised on ka ajutise töövõimetushüvitised. Meil on eks ju püsiv töövõimetus, ajutine töövõimetus. Et ajutise töövõimetushüvitise süsteem liita püsiva töövõimetuse süsteemiga, et see oleks ühest kohast administreeritud ja tegelikult see oleks üks osa töölt eemale jäämise kindlustusest. Ja sellest tulenevalt tegelikult nüüd 100 miljonit seal tervenist ei ole, et ajutise töövõimetushüvitise sees on ka sünnituslehed, rasest sünnituspuhkus. Et selles mõttes see osa seal tuleb arvatavasti maha võtta, aga kui me räägime puhtalt nii-öelda sinisest lehest, et vanas mõistes, eks? Et selles mõttes, et siis see osa võiks ravikindlustuse osast vabaneda, sellepärast üks põhimõtteline arusaam vähemalt, mis minul on see, et kui inimene on töölt eemal, siis inimene on töölt eemal ja kui ta vajab ravi, siis see ravikindlustus kaetakse. Kui ta vajab hüvitist töölt eemal oleku eest, siis see ei ole ravikindlustuse osa. Ravikindlustuse osa on see, et inimesele tuleb tagada ravi. Eemalejäämise hüvitis on töövõimetussüsteemi üks vältimatu osa ja seal oleks piisav ressurss selleks, et tervishoidu märkimisväärselt ei saa raha saada või ravikindlustuse poolele. Nii, et ma nüüd siin tõmbaks siiski joone vahele diskussiooni, teeme natukene hiljem, kui kõik palutud on saanud sõna. Aitäh ja Helju Pikhof, palun. Tere ka minu poolt kõigile. Ja võib-olla ma alustaksin sellest, mis täna oli Eesti päevalehes. Nimelt minister kirjutas selliselt. Eesti arstide palgasuhe riigi keskmisse palka ei ole väiksem kui Soomes. Et ma arvan, et see kindlasti vihastas tavainimesi ja tegi kadedaks. Et siin on nagu üks väike lõtk sees, millel oleks pidanud mõtlema enne kui seda kirjutada. Nimelt, et me oleme Euroopa Liidus, meil on vaba tööjõu liikumine ja meie arstid ja õed ei ole valiku ees, et kas töötada siin haiglas või minna analüütikuna panka tööle. Nad valivad hoopis midagi muud, lähevad kuskile teise riiki arstina või õena tööle ja lähtuvad siis selle riigi palgast juba. Nüüd, kui rääkida rahastamisest, et tegelikult on ju tervishoius täna, ütleme, haigekassasüsteem ei taga piisavalt raha tervishoiusüsteemi ja ma tuletan siin meelde 2010. aastat, nimelt 2010. aasta aprillis ilmavalgust näinud maailma tervishoiuorganisatsiooni aruandes Eesti tervishoiusüsteemi rahalise jätkusuutlikkuse tagamiseks hinnati Eesti tervishoiu rahastamispoliitikat ning esitati tulude ja kulude arenguprognoosid tervise sektoriks ajavahemikuks 2010-2030 ja see sama maailma tervishoiuorganisatsioon soovitas Eestile 2010. aasta aprillis tervise valdkonna tulubaasi laiendamist ja tõhusamat rahastamispoliitikat. Ja selle samale järjedusele jõudis ju ka Praxis. Et nüüd on mitmeid võimalusi siis tervishoiu rahastamise tulubaasi suurendada. Sotsiaalkomissioni esimees tõi välja ühe võimaluse, aga minul tekib siin küsimus, et kui ühest kindlustusest läheb mingi osa ära teise kindlustusse, siis ma olen kindel, et ka see kindlustus, see 13% ei saa olema enam see 13%, vaid see 13% siis langeb, mis täna läheb haigekassale. Nii, et on veel mitmeid võimalusi suurendada siis tervishoiu rahastamise tulubaasi, et nagu näiteks, kui riik hakkab eelarvest pensionäride pealt maksma, riigi eelarves siis 13% haigekassa eelarvesse, samuti dividendide sotsiaalmaksuga maksustamine.
ja ka need nüüd toovad vähem raha sisse kui sotsiaaldemokraatide ettepanek, et nimelt me esitasime sellel nädalal Riigikogu see eelnõu, millega siis soovime tuua tervishoiusüsteemi raha juurde tervelt 75-80 miljonit eurot ja see, kui see eelnõu võetaks vastu Riigikogus seadusena, siis see tähendab seda, et see saaks juhtuda juba aastal 2014. Nimelt täna tervishoiuteenuste korraldamise seaduse kehtiv redaktsioon näeb ette üldarstiabiteenuse eest tasumise kohustuse ravikindlustatud isikute eest siis haigekassa poolt ravikindlustuse eelarvest. Need inimesed, kes on kindlustamata, maksavad reeglina ise, kui teinekord ka aitab siin kohalik omavalitsus. Ja meil on täna kindlustamata isikuid praksise uuringu järgi 83 000 Eestis. Ja tulemuseks on see, et paljud perearstid teevad tasustamata tööd, et võtavad vastu ka kindlustamata isikud. Ja meie muudatus siis seadustaks üldarstiabi otsustamisel sisuliselt samasuguse rahastamise korra, kui täna toimib vältimatu abi rahastamine ja lepingupartneriks jääks ikkagi ka perearstidele edasi haigekassa, kellel siis on sellekohased teadmised ja kogemused. Ja teenuste rahastamine toimuks riigi muude tulude arvel sihtotstarbelise eraldisena riigi eelarvest haigekassasse. Ühesõnaga me peame jõudma selle tõdemuseni, et riigi eelarvest tuleb kindlasti tuua haigekassasse raha juurde. Kui me seda ei tee, siis kõik muud nipid meid edasi ei vii. Selle seadusega, kui see eelnõu saaks seadusena vastu võetud, siis laieneks tervishoiu rahastamise tulubaas, saaksid need inimesed, kes täna on ravikindlustamata, saaksid käia perearsti juures ja samuti jääks tervishoidu raha juurde, et parandada siis kättesaadavust tervishoius. Et need oleksid nüüd, see oleks see nüüd konkreetne ettepanek, mida sotsiaaldemokraadid on täna Riigikogule juba esitanud ja ma väga loodan, et sellega siis ka rehkendataks ja ma arvan, et see toob raha juurde tervishoidu ja aitab igal juhul olukorda parandada. Nii, aitäh. Kas on küsimusi? Siin juba juhiti tähelepanu, et kas see on eks ka lahendus nendele kahele küsimusele. Te näete neid ka enda ees arvutiekraanil. No esiteks ma ütlesin, et tuleb tuua raha juurde ja riigi eelarvest, et kõik muud nipitamised siin ei aita. Ja teine asja on, kes vastutab arstiabi säilimise eest Eestis. Ma arvan ikkagi, et siin vastutavad suuresti poliitikud ja et ei ole päris nii, et kogu rahvas vastutab, et rahvas, kes on haiged, siin on erinevad situatsioonid, kes on haiged, need loodavad arstidele, on patsiendid, arstid on selleks, et ravida jõed, et inimestel on erinevad kohustused. Nii et, kas on veel küsimusi? Kui ei, siis tänan, ma loodan, et teil on aega diskussiooniks ka. Ja doktor Vassiljev, palun. Siit Kostab. Tere, head kolleegid, nii arstid kui ka poliitikud, mõlemad on mulle kolleegid. Mina olen siis ilmselt ka see inimene, kes on süüdi selles, et personali arvestus ei ole paigas, sellepärast, et ma olen tervishoiutöötajate registris ilusti kirja pandud, tegevusluba on ka olemas, nii et näete, ma rikun seda statistikat, ma praktiselt ei tööta ju arstina, kuigi tegelikult ma konsulteerin natuke, nii et teen 0,1 koha ulatuses töös, aga kirjas olen täisväärtusliku personali ühikuna, vot nii on need lood ja ma ei ole ainuke kindlasti. Siin ja täna ma esindan Riigikogu Keskerakonna fraktsiooni ja Keskerakonna fraktsioon on ette valmistanud küllaltki mahuka dokumendi, mida ma ei hakka siin praegu ette lugema, sest dokument ei ole ametlikult vastu võetud veel. See on Eesti Keskerakonna volikogu avaldus tervishoiutöötajate streigi toetamiseks. Avaldus võetakse vastu laupäeval Keskerakonna volikogul, mis on erakonna kõrgeim organ. Ja teisidena ma võisin natuke esitada,
Kõigepealt Keskerakond on probleeme arutanud, on kohtunud spetsialistidega, on kohtunud arstide liidu esindajaga ja saab väga hästi aru, et nõudmised, mis on esitanud Eesti arstide liit ja Eesti tervishoiu töötajate kutseliit, mis on ära märgitud ka nende ühises pressiavalduses, algavad ju sellest, et meedikud on mures tervishoiusüsteemi lagunemise pärast, number üks. Number kaks nõutakse tööaja arvestuse korda tegemist ja number kolm alles on palga nõudmised. Kuid ametlik meedia tõmbabki välja selle number kolma ja seda lehvitatakse igal pool, nii tekitatakse elanikkonnas aru saama, et arstid on ahned, nõuavad muudku aga palka juurde. Tegelikult me kõik saame ju aru, et palk on üks komponent kogu tervishoiu süsteemi rahastamisest ja nii kaua kuni süsteemi rahastamine ei ole piisav, nii kaua kuni süsteemi tegevusprintsiibid ei ole mõistlikud, on väga raske rääkida märkimisväärsest palgatõusust. Me näeme seda, et tervishoiusüsteem vajab ulatuslik ümberkorraldusi. Me teame seda, et WHO spetsialistid on osutanud tähelepanu sellele, et Eesti tervishoiusüsteemi rahastamine võib muutuda jätkusuutmatuks aastal 2014. Sinna on aega muuseas mitte kaks aastat või kõigest üks aasta, kolm kuud ja kolm päeva, nii et aeg saabub üsna varsti. Kuid ka juba praeguse tervishoiusüsteemi juures me näeme neid kohti, mis ilmselgelt vajavad mõistlikke muudatusi. Ja loomulikult on need haiglate nii-öelda karbikulud, kus on sees muuseas ka käibemaksud, sest tervishoiu teenuse rahastamine toimub, sisend toimub ilma käibemaksuta, aga välja läheb käibemaksuga ja kus juures nüüd tulevad veel prisked aktsiisid juurde ja kui palju läheb elektrienergia maksma, seda viimati ei oskan seletada isegi majandusminister, et see oli tal üllatuseks, et asi läheb väga kirjuks elektriga. Nüüd, mis puudutab personali väljavoolu, jah, ka väga raske on inimest pidurdada, kui ta näeb, et kuskil mujal on palk kõrge, kuid me usume seda, et tervishoiu töötajate jaoks on tähtis mitte ainult palganumber, vaid ka see, et nad tahaksid töötada mõistlikus süsteemis, kus süsteemi puudulik rahastamine ei tekita olukordi, kus kvartali lõpus või aasta lõpus meedikud ei saa osutada plaanilisi teenused, ei saa teha plaanilisi operatsioone, sest lihtsalt lepingu maht puudub ja iga meedik on ju andnud kas või oma südames ja oma hinges Hippokratesse vanne ja iga kord, kui selliseid valikuid tuleb teha, pöörab vana hauas ju teist külge. Nüüd meie avaldus, Keskerakonna volikogu avaldus, mis avaldatakse kindlasti, ma usun, et esmaspäeval kui mitte varem, lõpeb sellega, et Eesti Keskerakonna volikogu toetab Eesti Arstide Liidu ja Eesti Tervishoiu Töötajate Kutseliidu poolt korraldatavad tervishoiu valdkonna töötajate streiki, seal taga on hüüumärk. Aktsepteerime tervishoiu töötajate õigust ja tahet streigi kaudu ja parema arstiabi nimel oma probleeme ühiskonnale teadvustada. Arstide õdede vähesus, pidev alarahastamine, kõrge koormus ja riikliku juhtimise puudumine on saanud tõeliseks ohuks patsientide tervisele. Ja patsiendid, nad ju tegelikult ongi need inimesed, kes rahastavad tervishoidu, kes maksavad palka poliitikutele, peavad üleval seda riiki ja on ju selge, et ikkagi riik peab teenima inimest, mitte inimene riiki. Aga nüüd siis need kaks küsimust, millele ma saan aru, et vastuseid, aga neid täna ei olegi konkreetseid ja üheseid vastuseid. Aga siiski, mida teha õdede arstide lahkumise pidurdamiseks? Palgaks. Siin valitseva koalitsiooni poolt alati räägitakse väga palju protsentidest, kas või need protsendid, mis olid toodud 6,3% SKT-st
aga selle taga on ju ka rahalised numbrid ja 6,3% Eestis, 9,5% Euroopa Liidus, aga kui rääkida, mis raha on nende taga, siis absoluut summa inimese kohta, mis läheb tervishoiule, on ju Eestis 4 korda väiksem kui Soomes ja 5 korda väiksem kui Euroopa keskmine. Nii et seal tulevad need meie hädad. Aga samas, ja mis teha personali lahkumise pidurdamiseks? Teate, ma olen pensionieelik ja minu kursa kaaslastest on küllaltki paljud, on nii mõnedki läinud Soome selleks, et teenida välja Soome pension. Ja nemad räägivad, et põhiline, mis nendele meeldib seal, on see, et sa töötad rahulikult 2 päeva, lähed koju ja sul pea ei valuta. Aga te teate väga hästi, kuidas ja millise ülekoormusega te siin töötate. Nii et tervishoiusüsteem vajab küllaltki suuri ümberkorraldusi ja mitte ainult arstide palga tõusa. No, selline on minu vastus. Kes vastutab arstiabi säilimise eest Eestis? Jah, võt siin kolleeg Margus Sahna ütles, et Eesti rahvas vastutab ja rahva esindaja tähendab meie sinuga, Margus, vastutame. Jah, ma esitasin eile parlamendi saalis, Riigikogu saalis selle küsimuse lausa Andrus Ansipile, et kes siiski vastutab Eesti tervishoiu eest, kes on see juriidiline isik või institutsioon, kelle valitsemisalasse kuulub tervishoid, sest meie lugupeetud sotsiaalminister kirjas Eesti Arstide Liidule 12. maist sel aastal teatas, et läbirääkimisi palga suht ministeeriumi pea, ministeeriumi haldusalas või valitsemisalas on ainult 2 asutust, mis võiksid Arstide Liitu huvitada. Need on Astangu kutserehabilitatsioonikeskus ja Illuka varjapaiga taotlejate keskus. Et ja kas arstide sooviks nende esindajad läbirääkimistele. Ja tuleb välja, et tervishoiu asutused ei olnud kellelegi ja selle küsimuse ma esitasin peaministrile, et kellele siis, kelle valitsemisalas on tervishoiu asutused ja süsteem tervikuna. Ning ta vastas nii nagu Margus Tsahkna. Ja ta ütles niimoodi, et kõige kõrgem vastutaja ongi parlament ja näitas minu peale näpuga ja vaatas nii sügavalt mulle silma, et mul hakkas hävi. Ja parlament on seadusandja. Aga siiski parlament, kui rahvas valib parlamendi, siis enamus paneb kokku ka valitsuse ning valitsus võtab endale poliitilise vastutuse. Valitsus võtab poliitilise vastuse kogu riigi eest, võtab valitsuse kõigi vastutuse kõigi sektorite tegevuse eest, ka tervishoiusektori tegevuse eest, ka tervishoiusüsteemi toimimise, rahastamise ja seal hulgas ka arstide palga eest ja ei ole kuskile vastutuse eest pugeda. Vabariigi valitsus vastutab tervishoiusektori eest järelikult ka arstiabi säilimise eest Eestis ja kui Vabariigi valitsusel on täna selline programm, mis tagab tervishoiusüsteemi rahastamise jätkusuutlikkuse ning personali väljavoolu, siis rakendagu seda programmi ja Keskerakond toetaks seda. Antud juhul me valitsuse tegevust toetada ei saa ning oleme solidaarsed arstide streigiga. Aitäh! Nii, tänan. Kas on küsimusi? Kui ma näen, siis tänan ja nüüd järgneb meie koosoleku teine pool, mis on ette nähtud diskussiooniks. Et kõikidel kõnelejatel peaksid olema külge kinnitatud juhtmed, nad saavad vastata ilma, et nendele viidaks mikrofon. Aga ma siiski palun kõigil, kes küsida tahavad, anda käega märku, et me saaksime mikrofoni teeni viia, sest me lindistame. Ja ilma mikrofonita ei lindistu mitte kui midagi. Nii et ma palun, kes soovib sõna, ma näen seal ühte tõusvat kätt, ma kohe toon mikrofoni sinna. Tervist, olen Maigo Rääner ja PERHi onkoloogiaarst resident. Et mul on üks küsimus ja üks ettepanek. Mina ei ole sellest aru saanud veel. Räägitakse, et Eesti tervishoid on väga läbipaistev, aga ma ei ole sellest aru saanud, kuidas on arvutatud ministeeriumi poolt avaldatud Eesti arstide keskmine palk.
Maksu- ja Tolliametis ei ole kirjas, et ma olen arst või ma olen arst-resident. Ja kas siis on minu tööandja avaldanud ministeeriumile minu palganumbri või milliste andmete põhjal on arstide keskmine palk arvutatud? Et ma tean, et kui minu andmeid kusagil analüüsiks kasutatakse, siis on selleks vaja minu luba. Minult ei ole minu luba küsitatud. Ja teine ettepanek on siis see, et räägime taustast ka, et see aasta ei täitunud kõik arst-residentuuri kohad, sest lihtsalt inimesed ei avalda nii palju soovi residentuuri astuda. Ja siis teiselt poolt me tahame takistada seda, et noored arstid lähevad välismaal ära tööle. Need noored arstid, kes räägivad eesti keelt, et kas me ei saa seda siis kui käsitleda näiteks kui eesti keele ja kultuuri säilimist. Et, ja omalt poolt me mõnikord solvume, kui meil öeldakse, et me teeme siin mingit teenust, et me oleme mingit tellerid või teenuseosutajad ja siis me peame mingit arveid esitama ja siis meil makstakse arvete asulusel. Me arvame, et me teeme siin arstikunsti mõnikord. Et kas ei saaks nagu, siis küsitakse, kus raha juurde saab. Äkki võiks seda käsitleda kui ühte kultuuriprojekti eesti keele ja kultuuri arstikunsti säilimisel ja võiks teha koostööd kultuuriministriga. Aitäh! Härra minister, vastus. Mul on mikrofon. Nii, kas mul on kuskil... Hallo? On. Mul on mikrofon, siis ma pean vastama. Et mis puudutab palgastatistikat, siis seda ei tee ministeerium. Seda kogub Tervisarengu instituut väga pikki aastaid, alates 2006. aastalt ühesuguse metoodikalusel. Aprillis tehti nii-öelda piloot selle sama koos koormuste kuuringu kohta ja oli üldine arusaam, et tervishoiuteenuse osutajatele haigla mõttes ja haigla juhtidele, et see palgakogumise metoodika sobis, et me võiksime edaspidi minna ja saada teada siis tõesti ka koormused. Nii et seda uuringut teeb Tervisarengu instituut ja küsib minu teada haiglate käest, et haiglad annavad selle info, aga mitte personaalselt selles mõttes, et kogutakse mitte personaalseid andmeid, küsitakse arstide palka koos ületunnitöödega ja sealt lüüakse see siis mitte personaalselt lahku. Kui te tahate selles mõttes, ütleme, mul ei ole arvutid kaasas, aga eraldi on lahku löödud hambaarstid, haiglates töötavad arstid, kiirabiarstid, need on kõik eraldi lahti löödud. Ja see on puhas statistika, mida seaduse aluselt Tervisarengu instituut teeb. Mis puudutab kultuuri säilimist, siis naljaga pooleks on minuni jõudnud üks kiri ühelt Eesti Vabariigi kodanikult, kes ütles, et võiks panna kultuuriministeriumi kinni, et jagada ülesanded haridusteadusministeriumi vahele ja mujale ja siis olekski tervishoiu rahastamine lahendatud. Aga ma siiski arvan, et ka eesti kultuur ja keel on väärt seda, et neid arendada ka kultuuriministeriumi valitsemisalas. Aitäh! Nii, Andres Kork. Aitäh, mul ei ole küsimus, ma teeksin siiski täpsustuse. Palgaarvestus päris täpselt niivis ei ole. Küsimus on selles, et nii õdede kui arstide kui hooldajate palk arvestatakse praegu erinevalt riigi keskmisest palgast. Kui riigi keskmise palga aluseks on 168 töötundi, siis see, kuidas arvestatakse meie palk, sõltub sellest, kui palju konkreetse aasta, märtsi kuus on töötunde. Ja kui meile käiakse välja siin 2011. aasta palganumbrid, näiteks arstil 1704, siis peame arvestama sellega, et selle aasta Eesti keskne palk on arvestatud 168 tunni järgi, arstidel 184. Ehk meie palgas on 16 täiendavat töötundi juures. Millegi pärast, me oleme korduvalt juhtinud ka ministri tähelepanu sellele, ei teha meie palga juures statistikale sellist korrektsiooni, mis võimaldaks võrdselt vaadata neid asju. Ja kui Eesti keskmise palgaga võrrelda, siis tegelik arstide keskmine palk koos üle tööga möödunud aastal oleks olnud 1555, mitte 1700. Aitäh! Nii, ma jätsin ennem sõna andmata härra Taligale, kes sõna küsis, aga palun, nüüd saab see viga parandust. Aitäh, Harri Taliga minu nimi ja...
olen tervishoiusüsteemis küll eelkõige patsiendi rollis, ma püüan võimalikult vähe seda süsteemi koormata, aga tuleb ikkagi ette ja tõsi küll ma pean ütlema, et hulluarsti juurde mul pole seni asja olnud õnneks. Ja see natukene seondub selle järgmise jutuga, mida ma tahan öelda, et siin küsitakse või väidetakse, et noh, haigekassa süsteemis vedeleb 100 miljonit vaba raha ja seda saaks kõike kasutada arstiabi või tervishoiuteenuste nii-öelda paremaks rahastamiseks ja meedikute palgatõusuks. Olles 1998. aastast üsna tihedalt siiski kokku puutunud kogu sotsiaalkindlustuse, sealhulgas ravikindlustuse temaatikaga, võin ma öelda, et neid ettepanekuid leida lisaraha tervishoidu või vabastada haigekassa koormust on selle viimase 15 aasta jooksul olnud väga palju. Noh, siin juba on kõlanud tegelikult see sama asi, et karbikulud, kui nii võib öelda, ei peaks tulema sotsiaalmaksust või selle ravikindlustuse osast. Aastaid tagasi tuli tööandjate keskliit välja ettepanekuga, et haigusüvitised tuleks maksta riigieelarvest, see peaks olema riigikulu, mitte ravikindlustuse kulu. On kõlanud ettepanekuid, et perearsti peaks olema rahastatud mitte ravikindlustusest kui nii-öelda esmane teenus, vaid see peaks olema riigieelarve kulu ja nii edasi. Täna me kuuleme siin, et tõstame siis ajutise töövõimetushüvitised töötukassasse ja ongi hops suur hulk raha nagu maast leitud. Aga tegelikult ka see mõte juba kõlas siin, et kui kulusid haigekassas vähendatakse, siis on üsna loogiline eeldada, et ka tulud vähenevad, ehk teisi sõnu maksumäär ei pea siis jääma sugugi mitte selleks, mis ta täna on. Ja teine aspekt, mis siin on loomulikult see, et kui siis kohustusi liigutatakse, peaks ka tulubaas muutuma. Et selles mõttes, kui tahetakse midagi tõsta ühest kassast teise, siis peab see raha ju kuskilt sinna teise kassasse ka tulema. Ma ei hakka siin rääkima sellest, et haigus ja töötus on siiski kaks siseasja ja see, et haige inimene ei käi tööl, ei pane teda samasse staatusesse töötuga, kelle jaoks tööd ei ole, töökohta ei ole. Aga ma tahan öelda küll seda, et ma tunnetan selles jutus siin täna sellist demagoogilist nooti ehk või katset meedikuid ära osta, mis on, antke mulle andeks, selge tillist tõmbamine, kui maakeel öelda, sest et teid ostetakse ära teie oma rahaga, sest töötuskindlustusmakse tuleb ju kõigi meie taskust, eks ole? Välja arvatud ministrid, riigikogu liikmed, kohtunikud ja terve rida teisi kõrgemad riigiametnike, plus siis ettevõtete juhid, kes samuti ei maksa töötuskindlustusmakset. Kui töötuskindlustusse, kui töötukassasse tahetakse panna kohustusi juurde, siis see raha tuleb meie taskust. See on väga lihtne tõsiasi. Aitäh! Nii, minister soovib vastata, palun. Tahaks lihtsalt kommenteerida, et selles mõttes, et see on süsteemi korrastamine esiteks. Teiseks, mis puudutab seda, et kelle taskust see tuleb. Kui te meenutate seda, mis ma siin ütlesin pool tundi tagasi, ma seda just rääkisingi, et üks kõik, millised valikud me teeme, summa summarum tuleb see kõik meie enda taskutest. Kui me A vähendame järjekorda, B suurendame tulubaasi, üks kõik, kas me võtame karbikulud, üks kõik mis, siis järelikult tuleb see kellegi arvelt kuskilt teha. Kui me ütleme, et me viime karbikulud riigieelarve kuluks ravikindlustuse kulust, siis järelikult me peame ütlema, et riigieelarvest teeme midagi vähem. Mida me siis teeme vähem? Kas tervishoiusektor tervikuna on valmis ütlema, et mida me siis vähem teeme? Või ütleme, et kas me anname vähem haridust? Ütleme haridusministrile, et anname siis vähem haridust või ütleme, et paneme vähem kaitsekuludeks, siis on vaja riigikogu tasandilise kokku leppida, mida me teeme vähem. Ehk või kui me ütleme, et me lihtsalt tahame tulubaasi suurendada ravikindlustuses, siis järelikult on vaja ravikindlustusmaksed tõsta.
ma usun, et see ka ei ole lahendus, et me inimeste maksukoormust tõstame. Nii et selles mõttes, et me püüame otsida lahendust seal, kus seda on väga raske leida. Aga me peame mõistma seda, et iga lahendus, töökoormuse vähendamine või nii-öelda töökoormuse reguleerimine, tulubasi suurendamine, see tuleb kusagilt kellegi arvelt. 100 ühikut raha on meil ikka. Kui need 100 ühikut raha jagada ümber teistmoodi, isegi kui me võtame SKP aluseks, siis SKP-d on ka 100 ühikut. Ja kui see 100 ühikut SKP-d jagada ümber teistmoodi, siis järelikult kusagilt teisest sektorist jääb vähemaks. Ja siis me peame võtma ka selle vastutuse või ühiskondlikult just nimelt, siis tulebki Riigikogu vastutus sisse ja rääkima siis Riigikogu tasandil kõik rahvaesindajad üheskoos otsustama. Jah, kallis ühiskond, me oleme koos seda süsteemi ehitanud, nüüd me peame seda süsteemi muutma ja need muudatused on sellised. Kui selles ühiskondlikult kokku lepitakse, suurepärane. Nii, Margus Tahkna, palun. Ma olen kanal number 9, kes iganes neid... Nuppe keerab, jah. See, mis mul on väga hea meel, et ära Taliga siin on ametiühingute esimehena, et see, mis praegu toimus, oli kaitsepookimine, seda nimetatakse niimoodi. Kohe hästi valusesti lüüa vastu, et enam sellest teemast ei räägita. Aga minister ütles praegu teile see tõe ära ja me kõik ju teame, et ega meil on täpselt nii palju raha, kui palju meil raha on. Ega ei ole kuskil eraldi suurt rahapotti või me ei trükki raha juurde. Ja see mõte, mis ma siin ka puldis välja ütlesin, mis puudutab siis neid samu siniseid lehti. Et, ja ma lisasin sinna ka väga olulise teema juurde. See ongi ühiskondlik kokkulepe. Kui me oleme nõus panustama rohkem solidaarselt, ehk siis kogu ühiskond, ehk siis kõik need, kes makse maksavad meditsiini, siis see ongi see otsus. Ja ma loodan, et ametiühingud võtavad seda ka tõsiselt ja ka tööandjad võtavad seda tõsiselt, sest see peab olema ühiskondlik kokkulepe, mitte kellegi poolt öeldud tõde. Nii et küsimus ongi, et kas see kõik tuleb ühest kohast haigekassast või see on solidaarsem ja laiem ja see ongi ühiskondlik kokkulepe, see on tööandjate, töövõtjate kokkulepe, ehk siis milline on see maksumäär ja kuidas seda raha kasutatakse. Valitsus on välja käinud siis eelarve, täna anti see riigikogus üle, järgmise aasta tööstuskindlustuse määr on 3%, mis on alandatud 4,2-3%. Ja ma tean ka, et töötukassa osapooled on rääkinud ja ka mina olen toetanud, et tegelikult võiks olla veel madalam selleks, et ära katta praegused kulud. Praegu tegelikult ka kasvatatakse reserve. Nii et need on puhtalt siis rahandusministeeriumi arvutus, et mina peast ei oska siin neid numbreid öelda, aga see võib juhtuda niimoodi, et maksukoormus ei tõuse, aga haigekassast need vahendid vabanevad. Just nimelt teie jaoks, see ei ole kellegi tillist tõmbamine ja ka ära ostmine, vaid see on debatt, mis algas täna siin. Mul on hea meel, et Harri on siin, mitte kuskil mujal. Aitäh. Nii, Heljo Pikhof, palun. Mis on siis? Et tegelikult mina olen täiesti nõus Harri Taliga, aga me oleme näinud neid ühiskondlike kokkuleppeid, mis meil on olnud. Et kui te hästi mäletate, siis omal soovil tööl tahkumine, mis pidi minema, mis pidi seadusena jõustuma, kõik see, nii-öelda, mis lepiti kokku tööandjate ja töövõtjate vahel, sellele on vilistatud ja ühiskondlik kokkulepe ei saa kuidagi olla saali ühe poole kokkuleppe Riigikogus. Aga mis ma tahtsin veel öelda, ma ennem unustasin ära, et kõik on siin kutsunud üles, kas siis streikima või mitte streikima, et igal juhul sotsiaaldemokraadid kindlasti toetavad õdede ja arstide streiki ja me väga loodame, et teie palk tõuseb ja tehakse ka mingeid otsuseid teie survel, et tulevikus raha tuleks tervishoidu juurde. Ja kui ma veel ühe näite toon, siis näiteks minu majas Tartus, ma olen Tartus, õpib üks noormees vennaks, no ütleme õeks, et ja, ma küsisin, kas sa lähed tööle Maarja Mõisa haiglasse, et noh, me elame seal lähedal, ta ütles, et ei, Soome, et tegelikult on selline suund ja seda, noh, täna on see viimane aeg, kui midagi teha, et sotside ettepanek ongi aastaks 2014, kuidas raha konkreetselt juurtub. Aitäh. Nii, tänan. Siin on üks küsimus, palun. Tuske püski, siis saab teie mikrofonile ka hääle taha. Mati Väärtnõu, Eesti klubi president. Ma olen siin täiesti tulin vaatama, mis siis toimub, sest Eesti klubi on selline aateline mittetulundusühing, kes ka Eesti rahva jätkusuutlikuse eest seisab. Vähemalt me teeme seda ja üritame seda teha nii palju, kui meil võimalusi on. Meil on üle 100 liikme, meil on teadlasi,
ühiskonnategelisi. Ja kui ma siin kuulen, ma olen siin selline erapooletu kuulaja päris, kuulasin ministrit ja kuulasin arstide juttu, siis siin on täiesti kaks erinevat maailma. Minister räägib sellest, et siin süsteemis rohkem ei ole võimalik midagi teha. Arstid räägivad sellest, et see süsteem on mäda, süsteemi tuleb muuta. Ja mina ütlen, et täna tegelikult mina toetan arste, sellepärast, et süsteem on tõesti mäda. Ma ei ole kuulnud valitsuse poolt, et ja ka nende poolt, kes on juba pikalt seal valitsustüüride juures olnud, et keegi oleks doktor Jaak Uibo rahvastiku tervise poliitikat, mis juba töötati välja eelmise nii-öelda sajandi lõpusiks 99. aastal, et keegi oleks hakanud seda ellu viima. Kõik räägivad täna tagajärgedest, aga keegi ei räägi täna põhjustest ja täna tuleb hakata muutma põhjuseid. Ma pean ütlema, et alles kuu tagasi me tegime Toompeal ürituse, kus me ütlesime, et ESM-ile ei ole vaja maksta raha. ESM-i esimene teine sissemakse on 60 miljonit eurot. Valitsus ütleb, et raha ei ole. Ma ei süüdistasin sotsiaalministrit, sest tema valdkonnas tõepoolest seda raha ei ole, aga valitsusel raha on. Küsimus on prioriteetides. Aitäh! Nii. Katri Rehema. Mul on küsimus nüüd täiesti jällegi tuleme taevast maa peale ja numbrite maailma. Et ma loen siin praegu varem ei olnud aega, et Eesti Päevalehest härra Anno Pevkuri artiklit, kus ta ütleb, et kui arstide palka tõsta 10 euroni tunnis, õdedel 5,50 ja hooldajatel 3, nii nagu need meie kõige algsemad nõudmised on, kui arstid oma tegelikult algne on väiksem, aga olgu peale, siis selle kogu kulu on 231 miljonit eurot aastas. Seda sama numbrit näidati meile ka tõesti paar nädalat tagasi sotsiaalministeeriumis. Mina selle peale küsisin haigekassast, et kui palju on siis kulu haigekassa eelarvele. Seda näitasime ka. Ja seda näitasite ka. Teie slaidi peal oli see number 157,7 miljonit. Aga haigekassa saatis mulle kirjalikult vastuse, et see kulu on 100,6 miljonit. Ma miski pärast usun haigekassa arvutusi natuke rohkem, aga kui te väidate, et see kõik on õige ja see 231 miljonit on kogu kulu, siis kus kohast tuleb see müstiline 130 miljonit lisaks haigekassa kuludele? No me võime küsida kohe kommentaari Kersti käest, et selles mõttes, et ega meie oma arvutused tegime või me ütleme arstide palganumbrite osa, me küsisime samamoodi haigekassast, et selles mõttes, et ma ei oska öelda, et ja mis puudutab nagu teisi kiirabi eraldiste all olevat referentslaboreid ja meremeeste tervisetunnistusi ja kõike muud, mis seal tabelis oli, et me võime selle tabeli uuesti seina peale panna, see on seal samas päevalehes ka näha ja seal on täpselt välja öeldud. Nii et ütleme, mina võtan need andmed, mis me saame. Nii et kui need andmed on valed olnud, vaatame haigekassa koos üle, vabandame, aga minu teada need numbrid on mitu korda üle kontrollitud, nii et ma ei oska öelda. Siis ma jään ka vastusvalgu. Ma ütlen, mina ei ole ühtegi arvutust selles osas ise võtnud Exceli tabelit, pannud arstide arvu sinna ja pannud sinna need numbrid. Me oleme loomulikult palunud need üle kontrollid haigekassa. Ma siis kommenteerin, et ma tõesti peast ei tea, mis ma ei saatnud ka seda kirja, et kuna on küsitud erinevaid numbreid, kui palju tõuseb, milline on arstipalk, milline on õepalk. Ma arvan, et need on õiged numbrid, mis sulle esitati, aga ja ma ei tea, me oleme samamoodi esitanud andnud numbrid ka ministeriumile, et kuna on neid erinevaid numbreid, noh, kord on arstipalk ühesugune, kord on teissugune, meie oleme rääkinud sellest, no iga kord on eri tõusud, mida on erinevalt küsitud. Meie oleme rääkinud oma numbritest, mida meie oleme planeerinud ja meie number oli 14 miljonit, mis oli planeeritud 5% tõusuks. Ja kuna kogu aja need muud kõikusid, siis tehti erinevaid arvutusi, et me vaatame need üle, et need ei ole ükski tulnud kuskilt laest. No. Nii, palun, kas on veel sellel teemal, ma mõtlen selle konkreetse küsimuse kohta, soovib keegi kommenteerida, kes teab täpselt, kuidas arvud sünnivad Eesti Vabariigis. Siin Külvar Mand, palun. Kõik.
Külvar Mand, Ida-Tallinna haigla ja Järvamaa haigla. Et mul kõigepealt üks soovitus ära ministrile, et olles läbi teinud 2004 sama diskussiooni, olid samad probleemid haigekassaga, rahanumbrid. Pärast seda, kui me arvutasime ise välja palgakulu, jäi raha üle. Et see ei ole nagu nali, et seda me tegime kõige lihtsamal pabertahvlil Marko Pomerantsi toas, kutsusime lõpuks sinna ka Anne Stanilovi, kes tegi kaks närvilist kõnet haigekassasse ja pärast seda sündis arstide 3-aastane palgakokkulepe. Punkt 1. Ja kuna raha on vähe ja otsitakse igapoolt seda taga, siis tegelikult 2004 me jõudsime peaaegu ühe sellise mõistliku raha leidmise kohani, aga tollel hetkel oli häda selles, et vale minister, ehk mitte nagu meie minister, ei istunud sõjaministeeriumis ehk kaitseministeeriumis. Haiglate karbikulud ja tänased haiglad on võimalik kulk raha viia 2% sisse. Ja ma arvan, et täna on see aeg, kus võiks selle teemaga nagu tegelda, seepärast, et kui võtta kaitseväe meditsiinisüsteem ja täna reaalsus, siis täna me ravime oma sõdureid ja uurime Eesti haiglates. Ehk see on see koht, kus on olemas foodifond, kus on olemas personal, kus on olemas tegelikult karbikulud ja millega võiks nagu tegelda täna sisuliselt. See ettepanek. Kõige lähemal valitsuskabinetile, härra minister, kuidas oleks kaitseministeeriumi eelarvega? No, kui me saaksime kogu kaitseministeeriumi eelarve tervishoidu, siis oleks ju puhas rõõm. Selles mõttes, et ma arvan, et siis me oleksime kõik õnnelikud. Aga ma arvan, et see nii-öelda lõpuni ikkagi nii ei lenda. Et mis puudutab ITK-d ja kaitseministeeriumit, siis noh, Ralf on ka siin. Et tegelikult koostöö on väga tugev seal. Ja mitte ainult kaitseministeeriumiga, vaid näiteks ka Ameerika Ühendriikide kaitsejõududega on märkimisväärne summa minemas selleks, et me saaksime omale oma proteesikeskuse. Ja mis läheb mitte ainult nii-öelda kaitseväe vajaduste katmiseks, vaid ka Eesti siviilisikute vajaduste katmiseks. Seda esiteks. Teiseks, mis puudutab 2004. aastat, ma usun, Külvar, sa mäletad selles mõttes nagu paremini kui mina, aga no, situatsioon selles mõttes oli natuke teine, et 2004 me olime hirmsas kasvufaasis ja noh, kui me võtame 2004-2006 eelarve kasvud, et siis need olid natukene teised numbrid, kui meil on praegu rahandusministeeriumi poolt prognoositud. Et mis puudutab numbreid, ka ütlen, et kui kusagil on olemas parem ja targem arvutusmetoodika kui haigekassas, siis näidatagu. Meie oleme usaldanud ministeeriumis loomulikult ja usaldame ka edaspidi haigekassa arvutusi. Meil ei ole mingit kahtlusi selles osas, et nemad on ju need, kes haiglatega lõpuks lepingud sõlmivad ja nemad on need, kes haiglatega lõpuks ka juhuhinnad üle käivad. Et kui on ühes või teises hinnakomponendis mingisuguseid probleeme, siis käiakse need läbi ja vaieldakse selgeks ja sellest tekivad ka juhuhinnad. Nii et selles mõttes, noh, ma usun, et meil ei peaks olema kellelgi umbusku haigekassa suhtes, et kui meil see umbusku haigekassa suhtes tekib, siis me oleme nii ministeeriumi poole pealt kui haiglate poole pealt väga keerulises seisus, et siis meil ei ole partnerit, aga partnerit haigekassa näol on meil vältimatult vaja. Nii. Üks küsimus, aga üks hetk ma toon teile mikrofoni. Ma ei tea, kummalt poolt. Tere, Katri Sirel, minu nimi on Sulooga kliinik. Küsimus ministrile, et seotud õendusega. Kõik on õige, et tõdesid on juurde vaja. Suurendades õe põhiõppe arvu 300 peale, kõik nõus. Me teame, et õe põhiõppe 30-40% moodustab praktika. Praktikabaasideks on haigla. Täna on olukord selline, et haiglad vähendavad praktika kohti, sest pole juhendeid. Mis moodi on võimalik suurendada kohti, kui haiglad ei taga praktikat, mis moodi on võimalik seda õpet läbi viia? No ja küsimuseks me peame siis haiglale sõmmas, et ega see on, ma ütlen veel kord, et see kiri, mis ma eile saatsin kõikidele, ja Õdede liidule, tervishoiutöötajate kutseliidule, ETAL-ile, teistele, et see kiri kutsuski üles nagu vaatama tervikut.
ja kokkulepe, mis me siis teeme. Et kas me suurendame õpet või ei suurenda, kas me juhtusid suurendame või ei suurenda, kas me, mis me haiglatega teeme, kas me paneme haiglat, jätame kõik haiglat sellisel kujul alles nagu nad on või me vähendame nendest teenuseid või suurendame teenuseid. Ja nii edasi, nii edasi. Et selles mõttes jumala õige, et ega, noh, me, kui me räägime õendusest, siis on see üks pool, teine pool on samamoodi ju residentuuribaasid arstidele. Eks? Ja selles mõttes, et ega residentide juhendajatega on ka näha olnud, et on mõnes kohas probleeme. Samamoodi tegelikult ka haiglate siseselt, ega noh, vesteldes erinevate lugupeetud arstidega, siis tegelikult see noore residendi juhendamine on omaette pikaks koormuseks. Samamoodi on ju tegelikult kõikidele arstidele, mitte ainult haiglas töötavatele arstidele, aga ka perearstidele, see sama arstitudengitele loodud võimalus abiarstiks olemiseks, tegelikult arstidele täiendav koormuseks. Ehk nad võtavad täis vastutuse. Ja noh, õdede puhul kindlasti sama lugu. Nii et no igal juhul on vaja seda... No, kui me üldse tahame rääkida sellest, et meil õdesid oleks piisavalt, et kui me räägime täna, et meil on nii-öelda statistiliselt kaks õde ühe arsti kohta, eks, et kui me isegi tahame jõuda sinna maani, et meil oleks kolm õde ühe arsti juurde, siis me peame nii viima õppearvu ju või nii-öelda tellimuse 450 peal ja siis me ei saa ka paari aastaga, meil läheb ka mitu aastat enne, kui me jõuame siis õdede arvuga piisavale tasemele, kus saaks ka võib-olla rääkida sellest, et tõesti arst teebki sellist tööd, nagu ta Soomes teeb ja õde teeb sellist tööd, nagu ta Soomes teeb. Ehk asjad loksuvad paika. Aga mõistkem ka seda, et meil ei ole võimalik ühe aastaga ära teha 50 aasta reformi. Et me oleme, kui vaadake, kui palju me oleme tulnud. 1993 oli Eesti riigis 115 haiglat. See, millest siin juba on korduvalt mainitud või mis on mainitud. Samamoodi, kui me vaatame voodikohtade arvu, samamoodi, kui me vaatame keskmist voodipäeva pikkust, kuidas need kõik on alla tulnud, kuidas süsteem tervikuna tegelikult on liikunud sinna suunas, et meil on perearst väravavahi rollis ja kõik need süsteemi muutused, miks me need ära unustame? Need on kõik tehtud selleks, et süsteem oleks optimaalne. Et patsient, ja nüüd peab loomulikult patsienti peab ka igapäev harima. Et patsient saaks aru, et ei ole vaja kohe eri arsti juurde nõuda, vaid perearst ongi see esimene kontaktpunkt. Eks? Ja perearstil on hea side eri arstiga, ükskõik e-saatekirja ju arutame, eks? Et kõik need süsteemi muudatused on suunatud sellele, et meil oleks hea süsteem, kus meil on kõigil, kes süsteemis töötavad, tõesti on hea töötada. Ma väga tänan. Me kõigile nendele väidetele kirjutame kahe käega alla, aga küsimus oli natukene mujal. Järgmine küsimus. Nii, tere veel kord, et Leonhard Kukk regionaalhaiglast. Ma mäletan, siin aastat kolm tagasi oli regionaalhaigla poolt korraldatud üks sügiskonverents, kus oli päevakorrapunkt, et kust leida lisaraha tervishoiu finanseerimiseks ja seal oli ka päris palju juttu nagu tervise lisakindlustustest. Et täna on ka meedias korduvalt räägitud nagu sellest, et kas inimeste oma vastutust peaks nagu tõstma ja kuidas seda, ütleme, terveid eluviise väärtustada, aga üks asi, et kui me vaatame kas või siin meie põhjanaabrid või vaatame Kesk-Euroopat igal pool enam vähem, kellel vähegi nagu raha inimestel on, leiavad võimalusega enda lisakindlustuseks. Kas see katab siis haiglates, ütleme, mingisugused mugavustasud, maksab kinni hotellikulud või paremad ravivõimalused. See, et nüüd ühte inimest ühtemoodi ravida teistmoodi, see on natuke ebapopulaarne, et see ei ole nagu siukene solidaarne inimeste kohtlemine, aga siiski on ka see olemas, et tänapäeval on ühte ja sama haigust võimalik ravida väga erineva meetodeid kasutades ja väga kauge lõptulemus ei ole ka nii väga suure erinevusega, kas ravid nii või naapidi, lihtsalt ütleme, see on seotud nagu patsiendi väiksema valu ja mugavuse kiirema rehabilitatsiooniga, aga eriti vähihaigete puhul tihti lugu kauge lõptulemus on üks ja sama. Et siin ongi see, et ühe või teise ravimeetodi puhul peaks olema nagu see lisakindlustus, et haigekassa nõukogu ja sotsiaalministeeriumi ja erialad peaksid siin ka kokku leppima selle, et mida me katame selle haigekassa kindlustuse, solidaarsuskindlustuse eest ja mis tuleks nagu lisamaksta. Sellepärast ükskõik, kui palju me haigekassa koormus suurendame, see ei katta ikkagi kõiki tänapäeva tingimusi. Aitäh! Igaas, ma hea meelega kommenteerin. Ma selles mõttes, et
No keegi ei taha, noh, ma ei tea. Mul on ka mikker, kindlasti ei oleks väga palju teisi kommenteerijaid. Ja mulle see selles mõttes, et see nii-öelda mõttekäik väga, väga meeldib. Et see on, jällegi soovitaks korraks läbi lugeda Andres Võrgu artikli. Ma ei tea, kas te lugesite seda või mitte. Et väga soovitan. See mõttes, et Andres Võrk räägib ka seal ühest paari aasta tagusest ajast, kus praksisele anti ülesanne, et analüüsige Eesti tervishoiusüsteemi jätkusuutlikkust ja nad on siis said eelmisel aastal ju selle valmis või kogu sotsiaalkindlustussüsteemi. Ja siis nad kutsusid Hollandist ühe eksperdi, kuna Hollandis on väga suur osa erakindlustusel. Ja kutsusid Hollandist eksperdi, arutasid ja hollandlane rääkis õhinal sellest, kuidas erakindlustus aitab lisaraha tuua. Ja siis, kui ta kuulis, et Eestis elab 1,3 miljonit inimest, siis ta ütles, et oi, unustab ära, eks. Et selles mõttes, et meie noh, ühest küljest õnn, teisest küljest õnnetus on see, et meie elanikkond on nii väike, kui me räägime 1,3 miljonit inimest ja räägime, et tööturul, töökäsi on 650 000 inimest. Siis need 650 000 inimest peavad üleval pidama ülejäänud 650 või tegelikult 1,3 miljonit inimest, eks, et me pakume 650 000 inimesele, kellel ei ole kohustust sissemakseid teha süsteemi, pakume samamoodi ravikindlustust. Eks. Et noh, on erinevad klassikud. Ühed klassikud ütlevad, et selleks, et eraravikindlustus turule tuua, peab sul olema vähemalt Poola suurune riik, 34 miljonit. Et vastasel korral lihtsalt need kindlustuskaitsed jõud väikeseks. Teiseks, et meil tegelikult natukene sarnane lugu oli 90. alguses, kui meil olid maakondlikud haigekassadeks ja maakondlike haigekassade kaudu käis kindlustamine ja kõik selgus, et need maakondlikud väiksed haigekassad ei suuda endaga ise hakkama saadeks. Aga kui vähegi on võimalik ja kui eraravikindlust, tegelikult täna minule teadaolevalt on terve ports inimesi, kes on endale võtnud eraravikindlustuse. Neid kahjuks ei ole Eesti kindlustusseltse, kes pakuvad seda, aga nad on võtnud siis Eestis kindlustuskaitse välise kindlustusfirma käest. Nii et kui see, ütleme, kui see trend laieneb, jumala pärast, aga see teine pool jutust, ehk kokku leppida, et mis on see miinimum teenuste maht, et noh, täna meil on miinimum teenuste mahust väljaseks ju hambaraviieks. Et kas sinna tuleb veel midagi nii-öelda miinimum teenuste mahust välja arvutada, täiesti aksepteeritav ettepanek ja tuleks karutada. Selles mõttes, et kui me tõesti vaatame, et kui palju meil elanikond vananeb, kui palju meil on võimalik arstiabi pakkuda, siis tuleb üle käia see, et kui me ei taha maksubaasi suurendada, maksubaasi raiendada, siis tuleb kokku leppida see, milline on riigi poolt garanteeritud kindlustuskaitse. Täiesti nõus. Mirjam Jaanivalt, naistearst Ida-Tallinna keskhaiglast. Me katsume leida võimalusi, kuidas raha kokku hoida, et targalt kasutada. Mina näen ühte probleemi sellest, et haigekassa maksab kinni need asjad, mis haigla on teinud, aga me ei analüüsi, kas need visiidid ja uuringud ja asjad üldse olid vajalikud. Me võtame naisi, kui ma naise arstina tagasi, kontrolle, me teeme igasuguseid kontrolle, aga me ei aruta, kas me hoopis peaksime midagi muud tegema. Selle pärast, et haigla saab raha. Ma ei tea, kas ma selgelt väljendasin oma väga selgelt, väga selgelt mõistetav jutt, et seal on kaks komponenti, mis teie jutuga seondub. Esimene on, kuidas mõõta tervishoiu kvaliteeti, eks? Ja teine on see, et kas see kui hästi meil siiski info liigub haiglate vahel. Ega mulle ka ei meeldi see, et kui ma peaksin tulema siia Mustamäele näiteks, tehakse mul siin pilt ära ja siis ma pean tulema näiteks teie haiglasse ja seal ma pean uuesti sama toru sisse minema, eks? Selles mõttes, et ega mulle see ei meeldiks. Eks? Aga kuidas see info liiguks hästi haiglate vahel, selleks on meil teatavasti haiglad ise ju loonud e-tervise sihtasutuse ja eks see, et kuidas pildipanka edasi arendada, ja kuidas e-tervist nii-öelda laiemalt kasutada selleks, et meil tegelikult ressurssi kokku hoida. See on vaieldamatult üks väljakutse, aga ma olen täiesti veendunud selles, et igal arstil on oma nägemus, et kui see näiteks läheb teisest, ja samamoodi see, et kas see teine arvamus on siis põhjendatud teha. Eks? Et see patsient on täna õigustatud minema, et oletame, et ta tuleb siia, saab siin diagnoosi, siis ta tuleb teie haiglasse Ida-Tallinnasse, saab seal diagnoosi, talle need kumbki diagnoosi ei sobi ja siis ta läheb Lääne-Tallinnasse ja küsib sealt kolmandat arvamust, eks ju. Et selles mõttes, meil ei ole keelatud selle patsiendi liikumine sellisel kujul. Nii et sellepärast, noh, süsteemi sees võib-olla on natukene, aga nii-öelda efektiivistamisruumi,
aga laias laastus ma ikkagi olen seda meelt, et meil ei ole süsteemis nii palju efektiivsust enam järel nii-öelda kokkutõmbamiseks, et me saaksime suurte probleemide lahendamisest rääkida. Suurte probleemide lahendamisest me saame ikkagi rääkida sellega, kui me lepime kokku, et millised on need tervishoiu või ravikindlustuse poolt pakutavad ja kaitstavad hüved või nii-öelda antavad õigused ja teiselt poolt siis vaatame seda, et tõesti, et aga kui on üldine arusaam selles, et tuleks üle vaadata ka voodipäevatasud ja vaadata üle visiiditasu, siis see on kindlasti üks koht, kus noh, loomulikult on mõistetav, et kui voodipäev on ei kata ära näiteks toidu hinda, et siis on midagi uskil mäda, eks? Et siis järelikult tuleb anda sinna nii-öelda õhku peal. Selge. Jah. Ärme väga detailsetesse diskussioonist lasku, meil on suuremad raamid. Siin on üks küsimus ja siis tuleb veel üks ja siis tõmbame otsad kokku. Minul on kaks küsimust ja ma küsin seda tõesti nagu lapsesuuga, sest meie ajal management ei õpetatud ja ma olen 35 aastat arst olnud, 13 aastat sellest siin haiglas kardioloogina, reanimatoloogina, anestesioloogina ja 89. aastast olen esmatasandis Jüri Tervise keskuses ja minu nimi on Riina Rautsik. Mulle meeldib see töö väga rohkem kui siin oli ja aina ka raskem ja ma ei mäleta, et oleks olnud väga kerge kunagi praksist pidada. Kerge oli siis, kui omavalitsus aitas meid. Aga viimased aastad, kui ka seal ilmselt tulubaas pidevalt väheneb, on väga raske praksist üldse pidada ja üldse mõelda, kuidas edasi saab, sest nii kui tuleb kuskilt väikegi tõus, mis isegi ei kata inflatsiooni, tuleb ka vallalt tõus meile karbimaksudeks rendiks. Ja minu küsimus tegelikult on selline, et ma tõesti ei tea, aga küsin nagu lapse suuga, et milline osa või protsent palgast, mida teenivad meedikud, läheb meie nõukogude ja, noh, ma mõtlen haiglate nõukogude ja haigekassa, kogu haigekassa süsteemi ametnike ülelpidamiseks. Ja üks küsimus oli mul veel, et kas reformierakond nagu üldse perspektiivis ikka planeerib nagu erakindlustusele üleminekut nagu kapitalistlikes ühiskondades kipub olema või lihtsalt seda otsust ei saa ega ei saa tehtud, sest noh, ei ole ju välja pääsu praegu. On ikka. Kersti, kas oskad 2%, 1%, 2%? Alla 1% on haigekassa kogu kuludest on administreerimiskulu. Selles mõttes, et noh, keskmiselt loetakse efektiivseks administreerimiseks, kui administreerimiskulu on suurusjärgus 2%. Nüüd ütlevad juhtimisteoreetikud. Haigekassas on alla 1%. Et selles mõttes, et ei ole väga hull. Nõukogu liikmete tasukoda kohta, haigekassa nõukogu liikmed ei saa, mina ei saa üldse palka, sealt teised liikmed saavad sümboolset tasu aastas palju. 6 eurot vist. 6 eurot kord. Ja see on annetatud ära ka. Ja see on tavaliselt ära annetatud nõukogu liikmete poolt, kas siis kuhu nõukogu liige on ise soovid. Osad on laste haigla fondi teinud ja kuhu iganes. Haigla nõukogu liikmete koha pealt oskavad öelda haigla juhid. Mina siin tõesti ei tea. Aga ma arvan, et noh, puht teoreetiliselt arvestades, et mitu isikut on nõukogu liikmeid ja mis on need tasud, et siis kogu palgafondis see moodustab sellise kaduv väikese osa. Aga noh, ja mis puudutab seda, et kas minna erakindlustusele üle, siis sõltumata sellest, kes on sotsiaalminister, kas on Reformierakond, sotsid, IRL või Keskerakond või keegi viies, kuues, ma ei näe seda võimalust. Ma ütlen veel kord, 1 300 000 elanikkonna juures, kus on 650 000 maksumaksjat. Ma ei näe seda võimalust, et riik saaks üle minna täielikult erakindlustusele. Mul on hirmutav näide Gruusiast. Käisin, vaatasin Gruusia kolleeg kutsus tule vaata tervishoiusüsteemi. Nendel on Ameerikalt ülevõetud eraravikindlustus. Tulemuseks on see, et 40% on ravikindlustamata isikuid. Ja ma kindlasti ei näe seda võimalust, et meil Eestis see tekiks. Ma ütlen veel kord, kui täiendava võimalusena inimesed, kes seda suudavad endale lubada, võtavad endale eraravikindlustuse ja kui eraravikindlustusturul või ütleme üldse kindlustusturul tekib kindlustusandjaid, kes on valmis seda teenust pakkuma, siis on see võimalik. Aga ma ei näe alternatiivi solidaarsele ravikindlustusele. Vastasel korral lihtsalt oleksime väga suure hulga inimeste ees, kes ei oma ravikindlustus ja see ei ole eesmärk. Nii,
Kell tiksub omajagu. Mul on ettepanek, et ma annaksin nüüd sõna Urmas Sulele. Kui kellel on vältimatult veel midagi südame peal, lehvitage palun käega, et teeme erandeid. Aga muidu tõmbaks pärast seda otsad kokku. Aitäh, Andres. Kõigepealt ma tahan tänada siia koosoleku saadud kutse eest, et võib-olla natukene arutaks selle üle, et ma osalen siin iga päev tükkmad rohkem kui ühel koosolekul ja arutaks selle üle, et mis see koosolekute mõte ja fookus on, et me ei läheks nagu valedele radadele. Kuna täna on tegemist ju tegelikult streigieelse viimase suure koosolekuga, siis on situatsioon oma olemuselt sama, mis omal ajal oli Berliinis, et kus Lääne ja Ida-Berliinis kahuritorud vaatsid teine teisele silma. Ja ma tahan küll, Andres, siin isiklikult tegelikult arstiliitu täna teda tunnustada, et ma ise olen ka arstist inimene, et siuksed viisakamalt ja konstruktiivsemalt seda koosolekut on raske läbi viia. Et väga hea. Aga mulle jääb üks asi siin nagu kõrva, et kui me räägime väga paljudest teemadest, siis hakkavad läbi lipsama siuksed igapäevases kasutuses olevad terminid ja üks mulle õudselt meeldib, mida iga üks räägib, see on, et süsteemi peaks muutma. Klassikaliselt seda kasutavad kahte tüüpi inimesed, et ühed, kes ei ole seda kasutatud kirjandust veel läbi lugenud ja teine tüüpi inimesed on need, kellel on mingid isiklikud majanduslikud huvid süsteemis. Et ma oleks selliste terminite kasutaja suhtes hästi ettevaatlik, sest et tavaliselt, mida tähendab süsteemi muutmine? Tähendab seda, et kui me arutaks näiteks PERHi ravikorraldus, süsteemi muutmine võiks tähendada PERHi ja lastehaigla liitmist. Suure tõenäosusega see 1. jaanuarist väga suurt positiivset efekti kellegele ei anna. Et kui me arutame sellest, et kas süsteem töötab, palun väga, vaatame saalis ringi, töötab ideaalselt. Defineerin kõigepealt ennast ära, et kui mina kui haiglate liidu, ehk siis tööandjate esindaja, meie oleme väga selgelt oma rolli sellest riigieelses olukorrast defineerinud, et me katsume nii palju kui võimalik on siis riigitasemel saavutada kokkulepet, et seda ei saa suure tõenäosusega mulle ette heita. Vaatame saalis ringi. Koalitsioon on esindatud, oppositsioon on esindatud, parlamendis on nad kohad ära jaganud, kui võtab sõna Harri Taliga, siis on kohe siit laltpoolt tulemas, kui võtab sõna Heljo Pikkov, siis sa saab Harri Taligalt kiita. Süsteem töötab, et kui räägib midagi Margus Tsahkna, siis Hanno Pevkur suure tõenäosusega sellega ei vastandunud, et tegelikult meie demokraatia mudel töötab. Aga üks asi, mis on selgem, et kui me räägime millegist, siis ma citeerin professor Raul Talvikut, et olgu see kevadine unnapüük või siis ämma jala number, aga tegelikult me mõtleme ikka kokkuvõttes rahast, et sellest ei tasu nagu eemale minna ja kui me tervishoiu probleemidest räägime. Ma olen ka tuhat korda nõus, et mitte ainult tervishoius. Ütleme, üle Eesti inimesed töötavad päris suure pingega ja ma ise ka ei ole kõige laisem, et tahes tahtmata lõpuks me peame seda kuidagi viima mingite indikaatorite tasemele ja see on, mis seal ikka on, et me peame kuidagi riigieelarv seda mõõtma. Ja ma võib-olla katsuks selgitada, et mida me haiglate liiduga oleme siis katsunud välja lugeda sellest haiglate või vabanduste arstiliidu ettepanekust, et töökoormus on liiga kõrge ja sellega nagu siis ühiskond ei arvesta. Meie pakkumine on olemused, mille me oleme esitanud siis haigekassa nõukogu esimehele ministeril, mida me arutame, on see, et me oleme sama meelt, et Eesti tervisesüsteem töötab väga kõrge efektiivsusega ja siin meil tõenduspõhisust ei ole vaja otsida kaugelt, kui keegi siin neti lahti teeks, siis vähemalt kaks raportit me leiaksime siin esimese ühe minutiga ülesse. Et meie ettepanek on selline, et katsuks siis haigekassa järgmise aasta eelarve, mitte 5 aasta pärast tuleva eelarvasas, jõuda sellise kokkuleppele, et kõigepealt katsume ressursid selliselt jagada ära, et oleks võimalik maksta olemasoleva taseme pealt parimat võimaliku palka ja meie seisukoht on see, et indikaator on väga lihtne, et kui me ütleme, et on riigis olemas mingisugune palga üldine kasv, mida mõõdetakse siis makrotasemel, siis me peaksime tervishoius suutma selle oma palga kasvu hoida vähemalt selle riiklikul tasemel plus mingi protsent ja see protsent on juba poliitiline otsus. Et kas see protsent on 1 või see on 20, et selle osas me peame kuskilt ressursid leidma. Ja me tahaksime nagu selle mõõdu tuua läbi selle, et haiglate liit on seisukohal, et kui me tahame siis patsienti täiendavalt ravida, ehk siis teha rohkem tööd 2013. aastal kui aastal 2012, siis selleks peaks olema meil töörahu.
ehk maagil öeldes me peaksime jõudma vastastikuse kokkuleppele, et kui meil muud tingimused on kokkulepitud, siis suure tõenäosusega on võimalik ka leida siis töökorralduslikku finantsi, kuidas lihtsalt või kuidas siis patsiente rohkem ravida, et lihtsalt öelda seda, et me saame kõik kulud kaetud läbi selle, et see ravimahtude kasv käib ja ei arvesta meie inflatsiooniliste mõjudega, mis on reaalsus, ja ei arvesta sellega, et hetkel see töö tulemus on saadud päris suure töökoormuse pealt, et see on ebamõistlik. Et see on tegelikult selle meie ettepaneku sisu ja ma veelkord rõhutan, et kui me katsume kuidagi minna nüantsidest või lepida kokku, et kes kui palju siin peaks töötama, siis Eestis on ikka 10 000 tervishoiutöötajat, et nende siis individuaalseid töökoormusi kokku leppida kollektiivselt on piisavalt keeruline. Nii et meie poolt positiivselt tahet on ja mina isiklikult olen küll seda meelt, et ei ole hetkel vaja Eesti riigi põhiseadust muuta, ei ole vaja süsteemi muuta, Eesti tervisesüsteem töötab piisavalt hästi, reformi üldine ideoloogia, mis on igasuguse aabitsasse sisse löödud, on ju tegelikult see, et kui sa oled teinud ära tervishoius seal hulgas reformi, siis peab järgnema sellel järgmine faas, ehk siis pannakse ressursid peale. Eesti tervishoiu reformiga juhtus see hullasi, et kui reform viidi läbi, siis koalitsioon muutus ja see teine faas unustati ära, et sellepärast me tegelikult natuke murelikud oleme. Et kui see teine faas oleks toimunud, siis ei oleks häda midagi. Ja ma arvan, et see teist faasi on võimalik ka teha natukene hiljem kui homme hommikul siis. Et aitäh. No nii, tänan väga. Kell on läinud nii kaugele, et me oleme juba tubi tükk aega oma külalislahkust kuritarvitanud. Aitäh kõigepealt peremehele Rallikule, et me saime kasutada neid ruume. Ma arvan, et kõik on saanud välja öelda, mida nad soovivad ja ega tänane koosolek oligi ju tegelikult mõeldud kõnekoosolekuna, kus oleks võimalik erinevaid positsioone välja öelda, neid asju välja tuua. Me keegi ei oota, et tänasel koosolekul oleks sündinud üks särav idee, kuidas kogu see sõlm hetkel lahti sõlmida. Aga ma tahaks siiski panna südamele võib-olla kahte asja. On see, et me kõik siin täna rääkisime väga palju rahast. Me rääkisime natukene vähem põhimõtetest ja väärtustest, aga ka nendest sai üks jagu räägitud. Et ma arvan, et meile kõigil on selge, et tervishoid on piisavalt keeruline valdkond, mis päris isevoolu ei kulge. Siin on vajalik nii juhtimine kui ka mõistlikud kokkulepped. Ja kui see on see, mida on vaja selleks, et saada inimesi omavahel rääkima ja otsused tegema, siis me oleme oma eesmärgi täitnud sellega. Aga mis puudutab praegu tervishoiutöötajate streiki, siis praeguse hetke seisuga tuleb siiski tõdeda, et kui kasutada tervishoiutermineid, siis paraku patsient on juba laual ja lõikus käib. Aga seda lõikust on võimalik veel õnnelikult lõpetada, nii et jõudu kõigile selleks. Aitäh teile kõigile, kes te tulite. Väga tänan teid viisaka käitumise eest, mis teeb kindlasti au mitte ainult poliitikutele, kellelt me seda alati ootame, aga ka kõikidele kolleegidele, kellelt me seda loomulikult ka alati ootame. Ilusat õhtut teile!